Ua matangofia lenei aso ina ua mawhai fo'i ona o tātou whesila whai. I le whaawawina o le tautua. Au nanga Masani o le si ufafonga o le tae fau. Ua le pa ia o le tātou tanu. I loutou whaafonga mai, ia tainane fo'i o loutou mai moanga. Ia ao alo le nei whalua lesi o le si ufafonga o le tae fau. E se I so pea le whau lea. O lo mātou fia o ngā awa o i Samoa lea tunu pele. Maenga ese o le lalulangi o lo outou a fium papa awai le la o tātou lo rua fisilwhai le lofa maleanga le lei o le tua. E oi. Ia, mā lo le folau le nei aso. Se taimi o I luma o nao mātou whawhiloa I alo I atu lea. A outou si la fia. No foilo fo ia sa tu ia maa ia le wonanga si fongo le tai fo ia amata mela mo ile tua e oi o le tulanga lava le e le mafaiao na
alo e se ai tātou mai lo tātou whasinomanga. O le ala fua, o le ala wa umana tanu e o tautua ama o mātou mātua. Tātou te tau usi pe iai. Tātou soli tūlanga ao pe ai tūlanga wa uma o na o lātou whata oto. Ia tātou te palewhia ngai ai ma le lofa o le tua. E a mata i le tua tau aro manga uma so se Samoa. E whaai ufo i le tua. Io e o tūlanga umana ina ua whaatala le ina o tātou tangata ina ua momoli atu e tama papa e mai Peretania le tala le leia Yesu Keriso i o tātou lau whanua mo tātou ele. O ina lava na a mata ai o na tā mai le ala lea. Le ala ua o ma i o na poni. E le mawhai lava o na o tātou aloai. Ie mwhai fwoi lao na o tātou whapenai le ni aso. Tātou a mata si tātou tāpo inga pupu. O na o tātou whaasolo ai lea. Polokalame o umon Fofogaina le ni aso. Tātou tāpo inga le tua, se vi inga o le tua tātou te pepese ai. Te maua, o na taurite, le
Tātou I fo mo te talo I Letua. O mātou ali I o le tua lava e sili ese, le tua mamana lava oe. Mātou whaala te lata atu lava mani minga o se I o mātou sula ina lo walofa. A wā māli e lava lau singa ia I mātou I le nei aso. Mātou wala whai mai I le file mu o lau a fio I lo walofa tu noa. Wa e to pule ai le whatu mawina o le soifua, ma le ola o lau whanau e au fi ai ma I mātou nei. Ai te nane fo o le nei aso, neli I lo maftaina o lau whanau a anga atu I whi au ma ngā luenga e pe o na Masani ai le soifuanga nei. Mātou whaaftai a wā ule au noa I mātou moni pōpua ngā e mātou te whanua no ai. O I lava fo o no e leo malo lo lava le malanga le maliu ma leoti. Ai pita I ane le li e. O me lava wa uma o na e tuumata manga I le soifua ma leola. Mātou te ngā lulue tāpena pena I ai. PSA lo fina ngalo mo I mātou ma o mātou fo I ola. Ai whaaftai le li e le nei aso ina ua e taua ngā ina I mātou te ngā lulue mo au whi au. E ui lava ina tau teva ma pai e o mātou wola mātou te sa iri lau a fiu. Aoro e lata mai pea ma e tau ma whai e whaonga ina lo mātou wola ma le marosi. A o ia I mātou le mana wola I le nei o langa le tū mau le tua whaftai. E o leo lilo lava I lau a fio le nei mawhutanga ma le nei o waunanga. Se I o mātou sa iri au ngā pea. Tau tua la wa fio e ala I o tangata I le nei au unanga. Ia mātou te vai le li e. O la wa fio lava mātou te tapa I ai. O la wa fio lava mātou te nau pea ina I erofa. Ma ia e Faafofogaina mai so mātou mana. A wina mai alo wanganga le li e. E ma whai ai o na ato toa. Se mea mātou te whaia. A whai fo I e leo ia I mātou se ato toa. Ia o la wa fio lava e ma whai o na o mātou. Pulu na wina lo walo whai ato to ai mea mātou te whai. Mafuta mai lau a fio le li e alai lo wanganga sa. E te amataina le nei mafutanga ma le nei au aunanga. Ia e whai ulawa fhoi le vi inga o oelo mātou tu e fhoi pea e tū mawai I ato hoi. Nei se I o oele whamavau. Mātou te talo o no lau a fio lava o le atua whapalipali. Mātou te whaololo ma au iai e mātou se se ma leu. Wanga sala ua o mātou whaia le atua wha mole. Wha ngalo mai mātou o lau whanau. E o le talo lea. Tui nātu whaatasi ma mea lilo I te tono o mātou loto I te sila fia lava le li. Lou lava fina ngalo e whaatino pea ma tau nuai. Lou lava alo whatu noa ia I mātou. Ono I sure. Si pea mai Fia mai a oi Yesu Ya Yesu a eletai ia malu Lo langa wa faina ta Lo wali a whakamama Kuana whainata O te sawa ilunga Ilo whaamangalo mai Au wamiu se ua whai
Fia maai ya o Yesu. Ya Yesu a eletai ia malu. O laka wa whaingata. Lau wali ia whaamama. Fia maai ya o Yesu. Ya Yesu a eletai ia malu. Lo kuali iso kuala ilo malo. Lo kuali ilo kuali iwop salano. Fia maai ya o Yesu. Ya Yesu a eletai ia malu. O laka wa whaingata. Lo kuali ia whaamama. Ia, o lea ua motu fo'i le sui ngā ulana i le papa e tu sai fo'i o le tātou tāpo inga i le tua. Ia, e peia o na Masani ai o upua lo tātou o tunu oe. Whea ngai tonu ma tūlanga ia pe aua mai o na tino mai. Ia, ma lo tātou whanau nau tauia ina ia tongi pātau i le ave. Pe o le uru tau tongia na ia le pata. A wā o lea sā o tātou i vi i ai lo tātou tua. Tātou sula no nā lofa. A wā o ia lava e le ma vai ma lo soifua ma le ola o i tātou uma. Ia, e ma whai ai o na tino mai mea lava i le lei e whina ngalo i ai o ia e o i ai lo tātou tau ma whai. Io e. Ia masai o tātou sofi lo na whina ngalo. Io e. A wā o lea ua pale tau lima. Ia ma taita fola lona ngale lei lautou sa ili. E ala i le sofi o lona whina ngalo ina ia whesoasoani mai i lo tātou mai mai. Whaamalo si au mai o tātou loto au ngatatā. Ma ia una ina pea e lona nganga pa ia i tātou ina ia o tātou tau mawhai. Le la o tātou o ai nei ma sao i mao mali. Ina o tātou tufi tau whauina o na Manuia. Pea wha pea o tau lau o le wha moe moe wai Manuia se sa ilinga. Ia ma ua o tātou tau whao i o na manu. Ia o tūlanga na. A wā a wa ai i ai lau wholaunga. I tātou uma. Malo tātou tau wasa mai. O le wa se fulu ma le iwa aso o ki topa. O te afo i le afa o le nei masina. O lona winga a manatu ane iai. O toe fitu se fulu ma o na tupu nei aso na mamai atu lea o le nei tausanga. Eo e. O le tūlanga ala iai. La tātou whaulonga umi mai le amatanga o le tausanga se o tātou tini tō noa i le nei aso. Se fulu ma le iwa o le masina. La ua lua se fulu aso i New Zealand. Au se talia o ki topa. A lea ua whatu a
e aku sia mako loli lungo le enga i le aso sifuru maripa. Ona o tātou whaapea ne alea. Se pangala vale lofo le ne iatua. A wā a manatu i whingi tā, ma whainga tā sa o tātou tau wasa ina mai. E le misi ale whalawe lave mo tātou wainga. O tūlanga nae ma whaiona o tātou whapeane. Sa o tātou wholau mai ai le luka o le ngate whale. Ma o tātou pisi samia ai le so wā o le tainga o tai whanae ma le tai loloto i puawa. Ia, ai olo nā lofa lava laia. Le a ua se e mali ai le whaulonga i lo sā. Ia, o sa mātou tawalo foi. Ma ua o tātou longo i tino ai matangi le lei na ua te atu le pisa samia i puawa. Ai tātou toa i le au malu i whangalele. I lona alofa. I lau sa ili, malo mātou sa ili. O fua nao manuia mai le tua. Ia, malore folau, malore pale, malore fita. O le ua toi titia tātou o i nu le lei. Ia le whaai unga o le nito sanga. Ai o le amatanga la o le tautua ma le unanga whaawau pēr si uwhanga o le tai o fau molo tō pa ia Samoa i le nei aso. Tawia ina o mātou whapeane le wae whainga tā. O pa ia mau mamalu Samoa, pa ia lawa le popo. Pa le solo i sa mātou tala ma sa mātou upu. Ona manatu leo lo tu ona ia utile tu i taina le matavau. Ia pe o te tawhiliina ma tawhaleina le sa sou lea o lo ngā tai whale i o sa mo whaingatā Samoa. O te le tauma whaifo i e toi awa wina pona o lo fue lave Samoa ma lo fue tā. Pe o te tauma whai e la lase upu i o malai tele e tai nane foi. O tolo whai tauria. E pe o le tala i ili i a matiti le au. Io e taulawa ina o mātou whaapoili lia mo mātou ngana whaatulou i sā ma whaingatā i a Samoa. O sā lava e le avea. O whaingatā e le ma tofoina e se potos i a o se tasi. A wawa lava o na tosi lauti ma manu. O pa ia Samoa taulawa ina o mātou ngana whaatulou i ai. A o le whaatalofa ma le Faafofoga'aga. Talofa lava. Pa ia whalenga nu atu. Umona te tofi le whale upolu o tu mua mapule. O i tu au ma Letaua ainga le tai ma le wao whanuti. Uma foi ona te tofi upu a Suasua ma le vai whanua whafau mai tu langi sa ole masare umu. O pa ia e tausi e tamatua a wāre whange furu. Ia e te nane foi. O le fue tā a wā oe la uwa au to ia e te ua ma lofilofia ma tausia upu a wā le ali o whatui. Ia ma au wa o to o lo to fue tā le na. Ta wā ina o mātou whawhelua ia tu le nganga whaaloa lo talofa lava. Le tu vai o le tala le lei a wā au na te tofia le tua. E o whaalangi o tamasā o le langi ia iso o se whata, iso o se tapo inga. O lo o to o ai o tu turi vai ia ma le malo lo tu anau i le tua. Ina ia alo whangia le whaulanga Samoa. Ia e te nane fo e o lona soifua wha le tala le lei. Ina ia moni. Ina ia suia nganga i le vevesi o lo ia nei. Ina nganga to a malie mo le file mu. Whawhelo ia tuai talofa lama. Tanga te leo pa ia whare malo na lua. I whai ngā malo ese o lo i lo tātua tunu. I sifo masasae tā i tai o tātua tunu. I le nivai tau i whawhelo ia tuai le nganga whaaloalo. Talofa lama. Malo le ngā lulue. Malo le tawasa. Malo le lufi lima le lei. I Manuia o le tua. Ina ia whaasopoloa lana whanau o tangata anu o whainga malo.
I oa e pe ona whaasoa mai e Letaua. I au tau a ao a wāre pa i o Letunu. Talofa lapa. Ia, o wō ma pāanga al siu whongo le tai o fōu o mafta mai le ni yaso. Ia, talofa lava. Afiafi o mai ma tala mai a au. I le tātou Polokalame o le Saafi o le Fai'oa i le uaunanga Masani o le siu whongo le tai o fōu. I lau tau whaatasi mai ma le mafta mai. O lea ua o tātou mafuta i le ni yaso. Ia, o lau tau sa unua whaafeiloa i mai. O le Manuia i ia Letaua. Ai au foi o no mātou whape atu. Ia, malo le soifua Manuia. Malo le pale. Malo le langi e mamā. Talofa lapa. Ia, o lea la ua tūlai mai tātou teimi. Tu e sifuru ma le valu minute o na tā leo le tūlai lima. Mana tua foi. Wasa tofi taitasi i le au unanga le siu whongo le tai au fau. Ia, e mafuta mai e la tātou wō Masani. Sunga le Lei'ataua. Ia Manufui, Nielsen, Petersen, ia pe ona iai Faatalanoaga, ia ma sa fo'i nai mo tunga afa, ia auā, ia le tūlanga o iai, le nei vai tau, ia malau tau fōlaunga e tainane fo'i tātou uma, ia mala tātou mata ma mau atu, i mea o lo tutupu i lo tātou tunuu, tāla le tūlai fitu i le nei aso, ia ona le liwatu le ia i o tātou maafutanga i le nei Afiafi. Ale ua toea o nai se kone o na luas furu le minute e te ai le tūlai lima. E tātou le peselea. Ia e whai mai e o mafofaunga. Ia ma tātou whailoa i a tili e pēa. Si mai whafau.
2:13 minute ua te ai nei le tula 5. Ia, o le pesele nana taina atu, ia e tātou te whailoai, whaalau tele ai la tātou whailoinga, ia masai toi fua iei langona. O pesenga lava nei no tātou pupu e ina ai whaalongona ese a o talavou, peo inana a matai o na o mai le tūlanga fo i lea o le e piu whaamanga ia i kengi. Ia, i kusa pele karango i kengi, a whaalongolongo i pese ia, e pe ia o se Miss World lenga, le tū mai o taluma. Mafafonga whapena. Le la o tātou mātutua, o le ae i mai asi ufonga mātango fio le tia ma o wika fio le. Ia si toi wha e motasi a i tua, ia le lipine le nā, ia e asa u whaafonga mai. Ia, ai whaafilo e tu lengang whaalualo. Nisi foi o la mafutele nei aso, talo fatu el fatasi mai o Raisa Bowl, malo la vol soi fo Manuia. E nga tele o si itanua lilo. E whaafilo i foi se tasi foi o tapa au le ni o unanga. Ioi, e uia ai o tau mawhane sana pa umu ilo tātou tunu o le nei aso. E malo le maranga Manuia ilo fionga tau da papa. Ia, whaafitai o le nā o tō ai tau nuu le wha moe fo i tu sai o malanga atu lo tātou tunu ai whaafitai tele lava i le mafuta mai. Ang le leile tua i fuafuanga na mafuaina tu ua le ainga, ia ai malanga asiasi lo tātou tunu o no fuafuanga pe o na liliu iai le tō whae lau fionga, ma tō wha muri atu, ia matitalo atu ina ia Manuia, la sanga uma, tātou toi whailoa i se tai au mua e whaia le tua, ia i pēr o ia whaafitai. Ia lenga te leo le whaafeiloa e atu le uso ia Paul Siminko o lo o whaatisi mai, ma lolo soi Manuia whaafitai le whailoi mai. Ana fina lui, tā lofa, o lo mafuta mai ki le na Texas, ioi, whapefo e le sunga i le Bishop Baraisa Sua, Beterica, tā lofa lava Bishop, ma lolo soi fua, whaafitai o le nae, maurunga le awino le masina le soi fua lau sunga le kopu, alo fa tele atu, Manuia le fiafi. Ia, whapewhai on whawhailoa e atu i nisi o paanga Masani, a melia whaamoana, tā lofa lava, malo, whaafitai le whaatisi mai, tu pai vai lingi tā vita so atongi solo, ia malo, whaafitai tele lava i le whaatisi mai tu pai, whawhailoa i foi, ia e le toi ina matua e a King T, i o e tā lofa whaafitai tele lava o le nai Manuia, e whapewha e ona whawhailoa i atu ia avalua sirki o mafuta mai Melbourne, Australia. Waa nati voa, tā alofa lava, puava ar fosio, ia foi lai mafuta mai si o a fino Bernie, tā alofa lava Bernie ma lo, whaafitai, alofa tele atu mo o lua masi au whanau, whaafitai. Iti Marina, from Sydney, Australia, tā alofa lava iti ma lo, so i fua Manuia. Tamaiti o le au siva, ma le au whawhiawhia le malo, ti muri pola, all the way from Alaska, ia, whaafitai uso le nai Manuia, alofa tele atu. Iwa pe fwon whawhailoa ia Tania Finau, tā alofa lava Tania, Jill Swalka, ia, ma lo le so i fua Manuia. Ia, e to te lea le ua mafuta mai Loretta, ia, June Tui, Mara Leau, Kevin Etimani, tu mua mai masenu na mula ulu pen and Grace Monanu, talo falava ia tautou, ma lolo soi fua Manuia, Augustino Mau, whaafitai, mafuta atu i Sydney, Mount Druitt, talofa, whaafitai, Fatasi Liva, Cap Whaasoa, malo, ia, whapewhaon whaatalofa atu, ia Sifalome, mafuta mai i le laumua o New Zealand, Wellington. Ia whapewhaon whawhela ia pine vai whale, mafuta mai Sydney, Australia, talofa lava. Malo, whaafitai, i loutou mafuta mai, ma le whaatasi mai, ia, o le ua te ala i titi le, o le awhale lima,
e Long Beach le nei tūlangi ma California I Sauteo mātou ngā lulue atuai. E le mana tua ma e fwoi tau maftanga ma tarialonga o le auli I oi I nā fwoi atunu o lo u tō a fion papa awai. E msalo fwoi wa amatau na tau wha ila ia vaenga uma e ta pena I kuka o le Afiafi ia e whaatali ai e sa usua I ngā ruenga. Tūlanga ana, whaiva ana o le au nofo fale, whai le whatu ainga, le ngata I leo le ai o le whanawiti. Ia pe a whai fwoi o lo iai mani matua tausi, le au mātutua o la wao sina sina o lo tātua tunu. E whawhelo e tu fwoi la ngang whaaloalo iai la tau. Au tūlanga nā o le au whai, o le au le ngā lulu e fwoi ua whai le whatu ainga, whaamori le whale, ia, e le ngata o le whai o whiau, Masani ai, ia o le tāpua I fo, le alo whaiva o whanau ma tō tino ainga I tusa ai o whiau mga luenga, a wasa I ngā Manuia mō le tau singa o ainga I peuna iai. E le ngata leo o le wa ai fo I le nā ngā I le tātua tunu, ia o e o lo o whai o le whaiva lea, whatu ainga, tau singa o ainga, whaiva o le tua auta, ia, ai me se fwoi o whaiva o le ngātai whale. Ia, o tūlanga e Masani ai le soifua o lo tātou tunu. Ai oi. Whatalo whātu ia whauti a whiu, lo mafta mai le ngātai lea o Caroline A. Chong, tālofa lama, to mai ta ia longo vi I ono semo o Yangian, tālofa. Mafta mai le I Utah, tālofa malol soifua Manuia. Nā whanua le ala I auloto, mafta mai West Australia I Perth, oi so le dungo le wasa inkia e ngofo I tēnau nua, ia malo lava whaaftai, ia le ua whai mai whata silva, ua awha tonu le tasi ia I Latau, ia malo whaaftai. Ia e moni lava la le tau mate, salo mahe ale leise lunch kukua a whata, ia malo lava le tau mafa, ia o tūlanga ana a wā a le ai le tau mafa. Le mwhaiwhai o na maua le marosi le tino, wha solo I le mawhauwhau, ia e tū lei ei mawhauwhau ngō whi au o le aso. Po whea se papu o le a whai iai. Ia le ngaka ngā, ia e oso wha Afiafi fo I kūrei singa peki. Waku ngā sorfongo, koe whai a ngā mea ngā ia au ko New Zealand. Marosi tele ia tangata o lo tātou tunu I New Zealand I tūlanga ia. Ai maua e Manuia ai. Ioi. A ta whaalongo atu nei ai whaamatala ia Manuia ma vaenga e mālo ai lea I petinga I tū unga solfanua vai ane le Faafofoga'aga Samoa se pasolo ka mafaufau e langa ka kele I loa fai ia mea o le kuinela e pola ele ngolisi ioi a o make la kamasole o te mana tua pea ele ngalo ia jau le whaamatalaga e leisi se tasi fo o tangata o lo tātou tunu ua loa ona soifua I New Zealand le ua I nei ioi e Masani alana whailoa I masiali e pi Fetalanoaga I tūlanga fo o lona malosi maaso o mawai ia me whai New Zealand e me se la me o tūunga petinga I solfanua o le tala wha mamai ala siali. Whai mai whako a māloa to a ho a leo lona laki pekinga I solfangua I se tupe tele whapea. Whai mai to e ono tā la lava le tupe na to toe wa luaku uma I ar kupe kele saia o lona tutongi wa a mata o na mawhauwhau o wika fiolai. Po le a se tūlanga o le a mawhauwhau sang pe pelo e whai le tina o le ainga. O le aso totongi le aso lea. E ui ala na tau I lona loto ma o I lona mawhauwhau le tūlanga lea. A ore ngei koe hongo ka la. Aina nau lava. A ua umai I le malai solfangua. Umai rongo kongi o ngā mai aso.
se whaautai le tangata ua mtuai, aina lava e le solfanua lona anganga. Whai mai la leli, e sa vali atu loa e tū i le kiu o le, e anu le whaamalama le tutongi e peti. Ai kongi lo i lalo le tingi pepa sikaletia, a le toe ina sai lumatu. Kangolo ia peki ilunga. E le i whaapea na tongi ma le mawhawhau o le toi ina ua reise mea o iai. Ai e leo i loa i se toi ina ua pau ese malanatanga ia le tingi pepa. Kangoa kuroa le ia i o lau kamana. O tau mana tua ina le tāpune o le pepa sikaliti. A ta tala e iai la mea nai e pei e le mau na o kango lola le li sai fo i le vai ane a le Faafofoga'aga Samoa. Ai va ai i whainu mera i te tonu ina. Whaingo mela nganga a velanga peki. O nu mela na o solfanua na peti. Le na tau mai le tingi pepa sikaliti ai. Mai le i umi au o saure ku. Ai ka kangi le longo. Ia atonu o tū nā manga. E loa i tangata peti. Ua hite el kanga e le peki el kanga le jackpot o ku unga le. Ai veku. E pia ku wha mai langa mangu le ngonga pikia ringu. Ua o mai au whaalau mai a koe fia e whero longi o upuaya o leo te manatua. Na wha matala i e leli. Koe fia whero longi le koe o le tū unga. Anu e lava. E o mai o koe o koe au le lima se furu, koe kasi le kuaka le koe. Ai motu mai roi lumalanga ngō mela se furu ma le hono. O tala wha mamaina. E se fo ila le maali o ia mea. Awai e peo e matua i ave le mawhawhau o le tangata i ngō mera e fua i ngō mela o sorfongo. Ia, ka tia ia. Ai o le pio le tūlanga o mawhua e ona o la langa ia mea. Ia ono e pio Masani ai o tātou tangata ia i Polokalame fo ima le whatulanga ina o la lātou ngā lue ina o itu lao le aso e fua ia i lātou me whai. Ia, ai a tono o le a laki kako i sisikaimi. Ia, ia le whapea mai whata. O le isi toi ina e lavalo na silafia i ngafa o le oisole. I ngafa o le solfanua. Nai lo le ngafa o na ainga. E maka ukia la le mea lea. Malo fata. Ia. Ia. Ele o ka ua le si whai ngafa i ngā pasrungua. Ia. Ai whaafitai. Whaafitai o le mesili le ua. Tef tau i le talofa. Malo so i fua Manuia. Ia. E whaapoa fo i Saini Ramona Pipi Sua. Malo. Alofa mo oe male au wa pei malo so i fu Manui pei la ufionga ia fa talo fa tu le ngang fa lolo o le ua afale se fulu tolu suma tolu i nei ia okay le leva tele lao na mai na tau mafala we salo la breakfast ia fa aftai ia fa pefon fa fe lo ia tu tun ma fono le ua Talfalava, all the way from Auckland, New Zealand. Yeah. E sili atu le to'atele o tangata lai o e peki ku unga maile. E masta i tu e tu le basa i lele. E wha maunia lau tala. E le tele o maile tu lou lava. E tau fetuli solo mai lunga o le Facebook. Ma lo po shemeko. O i sole. Ia e sao. Oisi ia tu unga te tele i New Zealand. A tono e fai fo i le nei atunu. Ia ai leanga e. Ia fo i e se asao nau iai. Ia ai tate whaalongo a e ese tu ai ngā malai whai tu unga solfonua i nei. Masalo i tu tai tu tusa umātunu uolo o. Ia i le taalonga le nei. E whaapea e whaapitoa le tu unga i le. E tu unga e amata i le tuanga vale. E tu unga e amata i le tu tau matau.
iei tu'uga e alu i luga o le malae leai se mutia ia e faapena fo'i ia tu'uga e fai luga o le malae e iai mutia e se vai le anoanoa'i o vaega ese o ia tuaiga ta'aloga ia le fo'i lae fa'amanatu mai e paosimiko ia tu'uga o maile ia e pia o ku'uga ga e muamua i luma le me e pia i se mea fo'i le e fa'atosina i le agaga o le maile ina ia tamo'i pea e pia se mea o lae take le tuli ai whaafetai mo ia vaenga e pe ono tātou whasoa i le ia ai pe ua mafua ona pai tātou i le tūlanga lea ona o whaiva o i lātou o loo whaamuli o tātou ainga malu o whale ua pasi ma le matausanga o soifua ngā lurue ia ele ngata ilea o loo sa tausolo mua fo i lātou o loo whainga luenga ele ia o le kaimi mangava a le ua whai ale whaanui ia vave ona manava ai kūle la foi le ngore fale TPA e pole o e ka ungo fale ngai foi e pickpicking ele ngata la ina to ina ia le fale e nau wa ina ia o e fai ni ala to peti ia ai sili musa fo i la fai ngalu le fo i la e mo le mawina le Fetalaiga ia tu sa mau ia e matua mawa e le isi to ina o lo tātua tunu i ngafo sol fanua e makau kia sol ia e moni lele ia o pei o le au pupula e le va ai le to ina ma le whaatula ngana o ngafo sol fanua nai lo ngafo lo na inga mali e tele si vaenga le a fata ia e tātou ono sa ia ono ua paua e pe e sile le tau loto me fa pe nai mawai le tupe nai lo le tau loto nga fole ainga le se kupe mawai a le ua toi lua se fulu minute ta le tula e no ia ma tu foi se ia tato pesela ia e fa mawia ila lo ia le fefeke o le loko nga iku nga so fongo ia e le lo fe se pek ia usi mara fa
Io e whawhiwhenga ua peso e whiloi moli atu. Ia wana fo ia le whenga iai o tau whina ngalo, loto, ia ma tiu te whaifo o le ni aso. A le ua whai mai le taimi to e sifuru mal tasi minuti o na tāle o le tūlai ono. Man tō whau le tūlai fitu, ia, ma vuta mai le tātou paanga Masani ai. I aso tofi taitasi, I te tonu o Long Beach, LA, California, I sauta nei, ia a o le aso whareile le nai au ki lani New Zealand, ia o lo sum papa awai, sunga Lei'ataua le taua, Nielsen, Petersen, ia o la tātou paanga Masani le nā, ia pe atale tūlai fitu. E o te leo vaai atu I tangata sa whaitio I nā ta I te meo mamai. Ioe. Ai o le tūlanga e le leia I te a ure whaitio nei ta maia ma nei tina ia o le tātou Polokalame. Ona e le I whaaleoina mai luma I nei. Ioe. Sa wala au mai la waitua nei to lua nei ta maa. Ia ma nei tina I to tasi. Ia. Na utali maluina lo lātou sai mai. O la lātou mātau mai e pe ua lilifa Letalanoaga I mea tau porkiki. Ai whai mai. Ia, si tama I mea o le anga nuu e te pai ai, umana ngā Polokalame. Moni lelei. E ui ala ina o whaalalo lalo fo I ai ma ui ala o le atu e tusai o le langona mau lalo I le sai mai fo ia nai wō o la tātou Polokalame. Ia o le me moni lava. E tawa au na uto e whaleo atu I luma nei. Wai e le iloa po nisi fo I o lo iai fo I nisi o le tātou o mafuta o lo whapena ino o tō whinangalo. Ia e le o mwhai ona whailo mai, whamalulu atua I le tūlanga. Ia ona o le mea Manuia. E pewa a vea le ia vaenga whaupuwhai. E langolangoina le ai vaenga. Ia ma I la tōwha e langolangoina le vaenga. Ia leo toi pō male ia te utou whelu ia inga. E te nane fo I o le nganga tō maupe I le laitu o le lama masei. Whawhatu o me le moni ai tau mawhai e lafo mai I le tū o lo tātou langolango mai ai. E pise I lai o le ngā luenga I mātou. O lo mātou tau mawhai e awa e tasi ale tangata o lo o mawhai o na mai e se tali mai I tu tono o le loto I whale lea. O na o le awhionga I le te whono o le vaeng whauwhai. Io e a tātou mātau lai o I le laitu. E rei anō no. O lo iai fo I wharuale si o lo o lātou lango ina. Ia e pise I la o le lango atu la I mātou. E mātou te whono whaapipi I le tau mawhai alo le te whono le vaenga whaupai. E tali atu I tōi. Pe o le nala. O tele I ala ina le maua se taimi o le tātou Polokalame whaaranganu. Ia e pe o wa ave le whaamamafa I tūranga ia. Ia e whaamalurua tuai e le tau mawhai fui e alo I se a tātou se la au. Ia e moni le lei le sai mai ia pe whautua mai foi. Ia la a tau mawhai e whapena. Ioi, le lau tā pena mai e le nei aso. Ia,
te tauao na o tātou anga iai. Ina nei te uwha pe mai nei to ina ia. Ia e te nane fōi o si mawhine na wala o mai. Ia ua o tala pelo ia upu na whai la mātou whilo inga. Ai, ai nei vaenga e fia avatu e se fesili. E oe. Tātou a mata whape nā wai pisa o le tūlanga la nā sa tātou iai te mio mawai. Ia nei vaenga o reanga nuua. O ni vaenga fo i e o manatu ma o mautinoa. Ua tautalangia so. O le winga o le nā mau, tautalangia so. O lona winga ua whaongaina. Whaongaina so, whaongaina pea, whaongaina pea. Ua o lava e pei e fōringa mai, ua o e talanoanga wha sama noa. Ia ua whaongaila ia, nisi o aranga upu, e te nane fo i o mwanga ngana alo tātou tunu. Ena o manatu lea. Whaafetai pe a whai o whaapea o na whaasolo i talanoanga wha sama noa. Talanoanga whai tele. Ina ia mawhai o na manino le tele o aranga upu ma mwanga ngana. Awa o le tele o aranga upu ma mwanga ngana. E ngata alo tātou whaalongo i le teimi e whaatino ai ia matua whai oi a matua o whaiva whaatula whale i a lātou launga. Ai oi. E peina paule nā o le teimi tātou te mau ai ma whaalongo i nai upu ia. O le upu lau o manatu se e mai langa pe o whaanongo ina soa o whaonga ina e tanuanga. O le upu lea whitu na imuni au. O le whesiri la mo i tātou. O le ale me o le muni au. A o ngā whea o le soifua tautua o le Samoa e whaonga ina i le mula le vaenga o le muni au. Ia. E peia upu Masani te tonu o launga e te maua la le upu le nai le temi whitu a ma le whatau. A le o le tu o le nuu o lo usu. E whapena fo i le malanga. E le tāpena penanga minga o le lātou launga tali. E a fia fo i upu ia e le lātou fo i whatau. Umalo le whatau a maua le launga o upu aia. Sa whetu tu na inei muni au. A wā le sivaloa mo le whatau pa ia le talalu manei. Ia ngālo ia le o isi upu. Ai ao lao no tātou mawhauwhauranga o leo pe ua fōringa ua whaonga hina i ngā i talanoanga whasamsama noa. O Setu silio na tāua malelei. Leanga e avea le o mai i malae la ia. Malae o Fetalanoa inga i tua mai o maota malawa o lo o vetei ai upu ia. Mali poi ai. E vaveo na manino mamara malama le lautele. Le ali iso mangaku i le mta upule sa talanoina il kako i kalisiela sa. Ia pe kali mai foi se isi toi ina i se talanoanga fai whaatasi ma la vea ili tu pao tamaita. O ke fia au ia. Wa o whakokungwa inga ngā mongi au le whai i fōna mala malama ia isi le aunga o le mata upu. Eoi. Pe ua whapena o na whao ngā i talanoanga whaasamsama noa. Ai, ona o manatu le. E te tau au na i se teimi tātou te sa ili, tātou te wa ili ai. Ia po o whea tōnu ai tu punga mai reo pura. Paul Minko, wha malulu atu i nei suia, e leo o wha mariaina leo o unanga ia tō uru. Ona wha maoti mai ni vaenga o ngana. Ia malo Paul, ia, e le ai e o mafua ono o avatuina i luma nei. Ona e tāua fo i a tau le manatu o na iuso ia te nane fo o si mawhine lea. E leo ni tangata sa o tau tamaina, tau tina ina le amatanga. Ia ono
o tūlanga ua ieilu la tu soifua. Ia ai i lau mātau atu iai. E pe e leo ni tangata fo i lea ua mātutua tele. Ia ai masalo ai e fo i se tāua paolo o le tau mawhai mai a e wha manatu mai e fo i a ta. Wha manatu mai e ta o le a ke le ara kei me whai le research i me kau porkiki. Ia ai le Fofogaina me wha pe o le tātua nganu. Awa o le aungala nā o le ngō le tātua Polokalame o le sa A Le Fai'oa. Polokalame whananganu. Ia o le tātou whatalo whātu ia tupu muri au o lo mawhata mai mālo le soifua Manuia tupu. Ioi. Aftai le tua o le nai mō le soifua. E le leia la lo tātou Fetalaiga. Ai ia o tātou manino iai. Ioi. E tau mawhai pē e tū lei le vaenga lea. Se sao fo i lea o se Suasua lea. Le si ufofonga o le taia fo. Ia e wha manino na ia vai. E le wha pēo le a o tau mawhai e momoli atu se tūlanga o maua i nei. E ta ina i lo tau whinangalo. Pe a whai, o le nā fo i e tau te maua i a winga, ma mafuanga o isi aranga upu maisi muanga ngana. O le tā ua la, o le whaasoa mai fo, tātou tilo iai. E peia o loo langona, whaatau waa, ma loo vai o te tautalangia pea. E tā ua le ese o mau. Peia o le upu Masani o tātou tunu. E mau ese Samoa. Io le tasi se tali tonunga e tali tonu au tasi uma i tātou. Ai o le makango fia ngā o se Fetalanoaga sa ili po whetonu e marfuri i ai le langolango. E whawhelo im whatalo whantu le Lei'ataua, e whapeo fo i mei Manuia taupo, ma futa mai Brisbane a Queensland Australia. Ia, o le upu le Masani ona tātou sa whetutu na i nei muni au. O le whesilila. O le ale me o le muni au. A o le a fo i se whaiva. Wha le tautua. Ia po le a fo a se si tu ai ngā. E mau ai le nei me o le muni au. Le leia lo tātou fi whaasoa ai. Le a se sila fio ina o i ina. Ia whaasoa mai. Ia momoli atu fo i se sao le si ufonga o le taia fo. Ia ona tātou mata le iai. Tātou mata le iai. Awa o le aunga lava. O le wha moe. Ia mafuli malilifa o tātou lango i se mau. Alo tātou nganu. Pe a whai e tele ni pine wha mau. Mani langi soifua o se mea. Le anga e peise i o fōringa mai i le tala noa alo tātou tunu o Samoa. I le nei vai tau. O i la o lo i ai le moni. Fina watu fo i nei. O i nei o lo i ai le moni. Ia. Whawhela i whatalo whantu. Ia tau ili e te sione. Whape fo i whiwa au lau mea. Tālo whalawa ma futa mai Amerika Samoa. Wow. Malo American Samoa. Whaftai o leua. Ia i se sui o tātou i le nei aso. I whaiwa o le si ufonga le taia fau marana au unanga. Ia. Whape fo ana whailoa i atu ia Anselm se nio. Ia Yose Mati. Ia le sunga ia Sam Simaile malo lava. Ia le whape mai Sam Simaile o seu ngā lupe. O le ala le vaenga o le seu ngā lupe maua i le muni au o li i Sam. Pea whai o lea. Ia ai o le a whangata i se i mai a fo le tātou teimi ma le tātou paanga o mafta mai. Ia on tātou fo i le iai ali Sam ma Paul Shaminko. Ia a o leo whati mai le sunga le Lei'ataua. Ia e peo na Masani ai tofi te tasi. Ia ai aro mai la lautou tāpo inga. Ia o le a tau mwhai atu.
ia ni nai motunga afa foi ia se to fai le sunga Lei'ataua Letaua Nielsen Petersen ia e te nane foi o lo tau ona ia fa velo e tu langa fa lalo fa talo fa tuai le mingau i lo sunga Lei'ataua malo so fu Manuia malo le pale foi i tau ata inga o le nei aso ia o le ua matawina ma ulunga le awina o le masina le soifua tātou whailoa i e Manuia mai le atua e whatalo whatuai malo le soifua Manuia. Whawhele atu Sufuaina, ia, whawhewhoi le whakongo ka ko Polokalame. Ia, le whafonga lava Samoa i o kupu mo ngai, o whea lava o maua mai ere ka karonga whanei Afiafi. Ia, whawhele aku soifua moa ma langi ma. Malo soifua. Malo, whawhtai le tua o le naua, maua mailo malosi, tātou mafuta i voi le neia sa wharaila ia au tau ala se tofi le na ia ma ua i name tu le epa. E oi. E le aise manatu Lei'ataua e whapele i unga lau tau palota. E oi. Ka talo ama tapo iatu. Ia, ai ui lea. Masalo pe ua fina ngalo lo tau atunu e whaise suinga, se e whaise saunuanga o lea se tūlanga na iei. Ia ua foi o le nganga lava ngai ki ngā foi le ngau foi ngai marola ka paki a whape foi mo mafuri le kungu i se si foi paki. Ia makau le foi kako Samoa, mat Pasifika ko. O ngā se vaenga o le 5 milionga ngusila, le Polokalame 5 milionga le population ngusila. Ia kako la ko ia pe ngā se milionga pe a le whae kako pu whakasinga. Ia. Ao o kele la foi ia. Ele foi lá kako i kulava i olo ia i Pasifika le lava Manuia. Ia a me ko papenge ia fu lava foi ia ngava kau paki ia malako folfolanga ia me fapenga. Ia pe lo ba fuli le akungu a o foi kelele ba kelele ba le kami foi ngomel fenga paro ka fa fiku for national ia a fonge a sufiku ia le sufiku pe fiku le leipa ia o se fai inga ele Manuia le vai ia ai uile po fe la bo ia finga ngalo le akungu ia le wakali le fonga ngele akungu uile il paki e kankula mai ia ma la fa pera foi ngo langolang ma kele il paki wala ngai foi ngai va ngai le foi Manuia e ia ngai va ngai foi pe kolu pe fa ele ia kele foi ia me le lava paul me fi ai wa kula mai ni sur Pasifika ia mai ka wako pe ko iba yang ni sur Pasifika lo ia ia mana ko iba ko fa ko lima Samoa ia pe o le nganga fi nga pe kasi pe lo Samoa ngai kula mai ile kule e fa nga malo o le kasi le Samoa le mo kingo Agnes la lo heni e lo piko Samoa ia marka mai kai kuku ai nga anchi Nicholas ia o la wanga ngai e kula mai o fonga le kula mai ia ai mole ko kele o kako o mi kanga si la le kako sui alo ia kongole o pan menge finga uno foi kako pikola au ia ambe se foi ia me ka fe ngai mole o Pasifika ale le pola ko ia fa singa la ko ko ele o mo kwai longa foi nga kulanga le male national la kula e ui lava nga la ko ka wa inga le pan menge kamingi a fo kula fo fa ofi me fa pena e manga mia la va le pa ia le national ia New Zealand first inga ia moking on fa su inga i kula fongo ba me foi con el palmen e longo vinga la porque Miguel foi la fa kalanga fo ia va sa manga ia Western Peters ma le national e fe ko nga i pola se awala en fa ia o kalia le national ia ma kalia fo le New Zealand first ia ngi kukunga mangi me foi kala fe ngai en fa na koso aku le national le New Zealand first e fai malo si anga le fai nga malo le skor kausa ei o le ase matau ia ile Lei'ataua e fia ni o tātou sui i le pale mene New Zealand sa tūla i mai le taimi o le whainga malo le leipa o lo tū mau pe le whainga palota nei e pe fia fo i lātou e lo toe Manuia mai ina ua umar whainga palota
le kula mai se pulongi tini salesa o le maunga so se le fo ya o le fo sa palim sa paipule a sa ilalo lisi o le fo le o fanana Efeso Collins ya pe se io so o le fo wala ia pe ko lua ya lo kwai ya pe ko lua fo ko le fo ai ko lua le kwai le ia ke msalo pe kokolu yang isi fo el Pasifika ile o ko kula mai ilo mai ka ku ke o se ia mangai Samoa pe kasi pe lo fo ile o mo le ya ke mi ai pe lengo kawangai la vai o ingisi e fai mo mako sui con el parmi ia talo fai ia o le mesili ona taua wai u file mu ia le fainga filfilinga alo toa tunu whaafitai fo o lo o taulia ma o lo o amana ia na i o tātou tangata i vaeng whaupwhai umaia ia ai o lo o iai le whaalongo e maua i o tau saunuanga ma mau e momoli mai ia te utau o lo o fito i tonu i ai tūlanga ia e pese i o se makai fo i o kako a kungu maranga i o fo i vaeng whaupwhai o le nae wha moe ia le vaenga foi o lo tūlai mai nei teimi. Ia pe fo on wha moe ia le pākia le leipai kei mo mawai. Ia o le mesilia o le ngaingu mia o kako sui ia i te tonu o tūlanga o lo ri poi ma fili fonga ma fuai ia whainga ia upo whainga malo i le nā foi atunu. Ai malo le le fea ngai foi ia te utou ma ia foi vaenga ia tātou tālia ia lupe o mau ia po a foi ni Manuia o le a whaasoa mai ele ni foi whainga malo fau o tūlai mai ia wala foi le nofo le leo o utou o tangata o lo tātou tunu ia o lo a fion papa au i New Zealand. Ia ma pa me foi ma re ke le ole bave Ia nga umar pa lo kare skonga i po o lor ma lo kulai mai ia ma funga ma fa ma vai lo le ia palmia kwai pese ia le ka mai ka lava ma ka ku ma fo ngi i kele ka sanga fo i a mesa ngel Pasifika ma nge ka ko la wasia ma Commonwealth ila wala fo ngi ba be ma mulu fainga malo ia ma ka fa kuskusa lava mele ku ma ka ko Samoa o lela ko la ka sanga pe ale fo ka fa palo ka nga fi mar kulanga le ia ai me sidio le o ma ko fainga paro ka mai Manuia me uma Fetalaiga pa ki fa ma vai le ia kai fa kalofa Fetalaiga pa kula in malofo yo ma ko fo ngai risi pa ki ira ma ko mai la malofo mo ke ia Manea e moni lea lo fina ngalo le whaalia Lei'ataua i le tūlanga wai i ai i le whainga palota ia ma fua ali mai fo i o le unga a lo tau atunu ia o le tūlanga tonu a leo tangata i lota alu le meo le porkiki wan se malolo whatamali ia e pe upo le tātou atunu ia sila fia uma Samoa le vaenga ma le tūlanga o lo ia e whainga malo tātou Samoa ia e me sino na whaafitai ia e le o pisia ia lo tau atunu ia e wha mai lai kupu ia kako ele se fa ma yo le mala talo pai ia ola o matawina le ataua ola sau sila e ui ai no wa sa pisi foi whainga palota ola sau sila le lango le tātou tunu o leo to ai tau nu i whanua o Aotearoa New Zealand ia le toa Samoa e tutusa le lango le tātou tunu le teimi o le World Cup ia kengai ngi ngai ken se mai se le kalonga va so len kenge na mo kwa pisi nge o kilangi lango ingole kalonga le fa Australia ia o ke le lenga la msalonga nge fo ka ko va ia le kulanga nga le ke lo al va so len kenge so le sko ngai o le mo kwa o poloko wala le lango le be se lango le ngai bo ia ai lenga fa inga ka ko ia o ka ola le kalonga o ke le vai a kwala
I ko ngā kumu le kumu le aso le. A ko ngā ngei fo I Polokalame ngei ku. Ia e pe e mata watu Lei'ataua e le o lava tele so sila fia I le tūlanga na iei le au I le taimi o World Cup ma le taimi le nei e fua I kamaka aro po le ale level o kama ia ua piki le taimi le nei e fua I tamasa fua I tamasa iei le taimi o le World Cup ia ai o le ua maua atu le tala ia o le a koe fo I le akungu I lang kapo inga lea o le ele lei kama I lau vai. Ia mako le fo I o Australia o ngomerakasi le liki. Ia. E whaingare au Australia I ngei le liki. Ia ke masaro le au le angusile laka. Ke longa ele vango e malo e ka. Ia. Kasi fo e malo. Ia pe whaingare fo kapo I ngā ngei o le. Ka aro mangi ngusila. Ia. Wa lua I Samoa mo ngusila. Ia karusia ia malo ngai kama I le au le Warriors wala ngore walu qualify karo foge qualify mo skalo talo sia tatu talo I Manuia lan tu tong fai o le si vaenga Lei'ataua o tai I le tūlanga lea e peina matauina le tūlanga o tele mai loa ia ina nei te ua mao luma sau tala ma tele vave sa upu au tele I loa I tangata o no tātou tunu upo la so na to silafia I le whaonga ina o le tanga vai o lo tātou tunu. o se mele nei Florida City Ia. Nanga e whange e whangongoa la ma whaonga ina o kanga vai e ka kōku. Ia. E olo I lalo le awala so se koe ngā mea pēr whaingor I whaingor kanga vai e ka kōku. Ia. O au sa o scout mai lava o la kiki mai kasi nge o le mea sa o inga I kere ma kou le whaaloalo le kanga vai. Ia. Ia, o ke masala I whapenga fo le ami. Ia, so se kungu ai le ami po whea lava e whanga ele le kanga vai e ao le whaaloalo. Inga ia ua nge pai kanga vai lalo le parpala. A ua nge I songa o loa e lunga na warkele. O lunga la vole ea e whaalala e kanga vai ma vea o se me whaaloalo. Ai fai aso whanga ngori kele o mea ke ma kei e olo lunga na warkele, koso lunga na warkele, koso lunga maa, ia kongi a kui, ia e ola mo aula kui o ke mamalama I la o ingon whaaloalo kanga vai. O ke whanga ngoi la, ai lele foi a foi ingisi o fogange o mau marka kalanga fo. Ia wha mo pore se kalkalanga o le kako kanga vai lalo. Ku lunga kanga vai. Pangingi e lunga ma mimika o le fua o Samoa. Ole o loi lalo. Mali whawhitai Lei'ataua o le nāua e whaamanatu le nā mea. Mai o tūlanga monia nā o lo o whanua noa e fwoi lota ma fau. Leanga o leo te manatua ina e tele ma wata e whaali ai le tūlanga lea. O le ale o mamafa telefoni ni whaamatalanga e leanga e peo na o wha ila tu le amatanga. O te le mai loa po le ale malama o tātu tangata I tūlanga whapea. Ai o le ata na sili o na o whanonoi. O le ata o le tina matua sa ulailo na ua vai ane a whafonganga. Ua whai ngei la ua o aku le savalinga a le tina lea ma o na alu. I le tūlanga o loo whai e le whawhiwhianga. Ai ua maali e le pese I le whafofonga le tina. Tongi ro I lalo le. O le awala tele le fua. Ai whai le siva. Ia nga sori. Na sori le fua. Ia. E peia o le winga o le tā ua whataltanoanga ma le tā ua whasoa inga. A tonu e au ngā I le whafongaanga e le ngata o tai o tātou whainga malo. A o tātou tangata. Ina ia mauaisi na le sona. Ia e whaaloalo e mea ia. Leanga e te tau na whaifesili. Ai sia e sisi wha a whai le fua. O le ale mafua anga o le nā. Mauar karinga. Ia. Ai a whara I lalo e pia sa ele I lalo. O se whai longa le nā o le whanonoa. Ai teina ne wha o le awa I le kanga vai. O le whango o le whai longa o ko I lalo. Ai o longa al fua I lalo o le whai longa al ko I lalo.
o ko ilan Ia, o ka uma ha besale ami ka so fo ke ari ke lo aka ke vai ai. Po la lava le faia na pa ule fo ila. mo ile le Pe o le nga ka mo le fo sa va ri fo le ami sa ka mi ka ke pisi. Ile ka ko fa fo ko nga ia ko nga fa ka le la ko. ia Ai mo ka ko. Ia o ka ke fa ka fo me la fa ko nga mo. Ma me la fa ile so a ko o le o fo la lo ma susu sa va le lunga mo ko ngi lalo. Sa yer ka mi nga por skemi kasi iba balu. Tama felo e man miskao o le lo ngai Richard Prepo. Ya no pro Richard Prepo lo officer. Wa la kula e le fua sai ko sai le fua sa mo ko. Wa la kula la ya miskao ka ngoro va le fua le ku le fo le lo fa ko sa wa fa lo fo le ka ku fo ia la ku ale miska va ya ku menga la ku le fua sa mo ka ai fa le ka ai fa le ya fi ku mai ka fa mai ele fa ya fa penga se fu ya wa ve foi ma o ngai ke e mo ya ngolo inga le fa la do fu a nga fa ila fa lo foi ku se le lo ku le lo fi san gas a longa ka singo le fu a samo ngo fa ma mai ka ai fa le ka ai fa le ku mai lo lima fa mai o fa ya fa penga le fu ya o se a foi mo le fu fa so a le ka u le fu o ka ke fa kamala ma ka ko o mo ya li ia langa o ngai le ka nga vai a Samoa ma ko le fo le mu le lokele langwanga loko fa maongi ya la fonga ngol papa loko ba ia male Southern Cross ngai le fu o fa no ko kuruse male fonga male o ka ko faola e ke le ala le fea o ngai mo moli mai ele fu e ke le ai fa kamala na fu ia wa fa kamala me o manga mo ile le ia pe ya ona ola langa mai lunga le mata upule langa o le la to e alo fo ile tunu ulan tapo inga o tau mafainga alo mafanau a lo tato tunu ui au ese o lo o sa ili maloa ia walo tato tunu ia ona manatule o le wa mai ta te fa soa ia ile nei aso ina ia maua mai fo se fa fonga anga tangata o lo tato tunu o le fa pe mai a minereta o isi tangata pe o la tu suluina pe o le ia la ia e le lango ina e lo manatu le mea po le no noa fo i le ua e le fa mangomi inga fa penga ia e te tau au na mafola o tatou loto e fa alo ia ai faafetai a Lei'ataua e tusai o lo finagalo i le vaega a tonu e longo puia li'i ai foi o tatou tagata e fua i ai le vaega o le isi la vaega o te fiafisiligia ai le fua lea leaga e pei ese la'u matau ia e fa'aogā e le fu'a i le temi lenei o isi ia e pei a tau linen foi gale a silika o isi ia pei tau mafiafi ona o manatu lea masalo o ia se kampangi o lo lako faia fa'agao ia le fu'a lea ai make money ai latou ai ole aseta lo tatou tunu se mai sau finagalo e tulaga lea o le fua lava o le fua a le sesenga o le kau alanga kau o fesi fua o le material ai fai ai ia a le fua sa o lava ia fai le cotton le cotton ia foi le cotton o le fua sa o nga ia ma kau li foi vai kai o le kau o le fua nga pa fa pe o le fua sa o nga le fua ke le sisi longa ele kau o fie kau ka e o fua sa fa kau pe fase lau lima sefulu ua faisi leva le fuasa'aoga ia makalia fua ia ua igei e maua asulima kālā maua lusu kālā maua kolusu kālā oga o le material ae fai ai ia ae ala fai sua e kupe kagaka gei kako fua o le lei siso kakou Samoa e faia ia e makalia foi e pei a o laga sua le fua ia o le a koe ga material ke kauke ave lava ae ia ke au ia e leo kāua le kele material e kāua le fa'ailoga ma le kagavaia a Samoa kau ave le ngai laka le fua mano faafetai pe o le winga
lo loto la u avatuina o le mataupu lea. Awa o tele mai lopo I loa ka ko whainga malore mele. Awa o rātou I so vai. E te tau ao na saui ai rātou le whatananga o kampania. Po le ala wala ko inga matiro e whea ngai ma e whai e kampania e whao ngā fua. Alawa I oe mai e rātou malo. E rātou te whai o na tau leo na iei o se whaai foi lea. E ua whaatanga mai o tātou malo kampania e rātou te whaia mea. O rā sofina ngarui. Ia, makari e foi le ngā kako Samoa. Ami o foi a konge ngā Amerika. Ke le fua e whai sai ngā wak. O le foi whai ngai fua Amerika. Ia, ele ia se whakanga ngā foi le pose mea o la lava e ka kala lava ia ngā foi a bangoa. Ia ba ngā la ua ngā ile malo e se copyright pattern o le fua. Ia ma le material sa o le fua. Ia ngā kupule se mea whapenga. A ke longa o le kele o fua o kungu nge ia e whai ia so sesi ele ia ma se o ke no whalonga whakasi wa ia se a kungu ua lako ka fia se pattern o se lako fua. Ia, a taunu e whaatupu manatu. Whaatupu manatu mo tatia ia le lau te lengo malo le larolangi. Ia, o ka koua kungu. Ia, o nai motu ngā awha. A ngā, ia. Ia. Se a mai so fina ngalore ia tau tau o ia i le roto I whare o lo tātua tunu. O le pēna maua sa whiangai a le Office of Amsinonga. Sa whatau taia e le whionga le stala. Si nia le tātou Amsinonga I Samoa. O le maua la po se seminar. Po se komiti sa fili mai tua I le atunu. E mai a matau na Faatalanoaga ia e tula fono fo ia e tolu wa e peo o le tūlanga na o le wa amata mea ai le whamasinonga. Ina ia tapena fo isa la tau ngā ruenga. A waro na winga o le ilo ina e le fono o le pale mene le la so nei pea. Se a mai e so whenga ala pena e sila fia le fono luna. O le lua I leo fongo o vai ai. Ia. Saro po le lua lua basu kalwai sa whai e fongo mua. Ia lewa lua e fongo lengo vai po kala koe angafi lengo vai lisi fongo. Le kau kai a foi le fionga ia pali. Ko malang. Ia o le makanga luenga leo le ngapa kongo a makula fongo nge pisa nge. Le ngapa ko pelau e fonga nge kule epa. Le kula fongo leo fongo le fonga le famsingongo fongo sofa lenga fai. Le lua fe lua sifuru le fai nga paloka. Ia makore for kula fongo ngai afie foi makula fongo le lua fe male balu. O le awala la le sa kaunga fai e kule e pai. I kula fongo mo ye lo lua fe malvalo mo le lua fe lua sifuru. Sa kawai fai me le o fai kai mingi. O ta karangoa. Inga ia fasoa le akungu mal mankanga renga le o fonga nge o fongo mo swafa. Ai le fa o finga se kula fongo. Ia kiaula. O lo ke mai ka oku pelo fasolo nga renga le ai ma ke msalo o le ka konga e nga suinga le sa ka usu lu vai ko ia tau mo lu vai ko lu ma kan fa solo la the process la le por kulanga la le e me fai nga fai suinga kula fongo o la nga mai ka o wa le wo lu me yo ba ia ko ngula le po le ba so ia fai fo si mai le o mo se longa la ba o mo ia ku ma longa li mo kasi pa fa solo nga le ia se mo ia I kumalo ia kasi ma fole fase la ko fokuanga le malo mangi pa fofora kula fongo ia nga fai ele o le nga fa ia e pe o lisi vaenga no fa longo atu I fina ngalo fo I o le atunu usa awai il fono le na fai le vai aso ale nei pe o le fono luna lua le pe ona e sa no mai Lei'ataua pe o tau fa longo atu I wingo fina ngalo sa fa dia le fono o e lango isi tu langa fo I le na fa sa ina le fainga malo le HRPP e le toeanga va ai ia ona fa tino ni sao fai I matai o ai ngai fafo ese mai o Samoa e pe o lai a mai fina ngalo nisi fo o matai e le ko kele e pe ngar ko lua ia nai matai nanu fa longo atu pe e mana na o toi fai le melen tau fitu lepa ia tele mai lo iai
po o afia tulaga ia I pili ia tolu I tulafono ia tolu se mai so finagalo a fai a Samoa lo mai sauno mai ole ia vaenga le kaunga I kongo pili ia a mesia le kulanga lea ole kasi ole sa ole ainga ia kasi ngai vaenga e vese walanga ole afia ole kasi ole sa ole ainga e pule e sa ole ainga ia fangua kaunga ngu ase ainga ole venga la le kasi ole sa e so solo ko I kula fongo le lua fema le valu wa ma fai sa nga le skala fongo I lalo ia le skala lo fongo ku mo oki lo ole kumbela nga le kaunga vese langa fai ngai ia ainga ia fongo ainga e o be fa penga e fo isi kula fongo nga fai fa pe fo le I fa nga kasa ole lima e sa o pea ia mo kai ia ngo fo fa mai fa fo le ko e aku Samoa ia o bela nga le fa karnga ia ai foi langi si ke e makore fo ngi whakarwa e fai le mea ko kele e finga ngalo mo ku sape ke kasi mare lua a fai o kele le ngu la yo ia e abele le ko kele la e le finga ngalo se me kasi ai le ka fi ai ke kasi pe lua ai le fa pe la malo kasi mare lua I finga ngalo fai kele le kumalo o la so finga ngalo awai ina ua maua I le amatanga lava le amio tonu o le whaatinonga o le afoi o le tula I mai o tula fono ia. Ina ua pasia, ua le toe ta ua opili e tula fono lo. Lena maa uai, ese le whainga o tula fono lo whaonga ai e le whaamsinonga na tu ngā duenga. Lena whai e lei unga foi lea, e avelo I le ofisa o lo ia, e whaini mō lianga, mo I la tau nā a fie le swing o tula fonui. O le asa Faafofoga Lei'ataua, ngā kopo e ara ngā mea. A o aile lo ia sili sa whea ngai kongu, mana ngā kaiminga ave e le whaakongu ngā parliament. ia makau ia fo lo ke aku lo ia le ki angai ale lava mo ki ngoa o akila le sa pleskenge le ia fonga o famsingo o fongo swaf ia mai fai lo kusa parliament le a fie kele ia lo ia la ko ia pe lo ia le sa fie fo ngame o le lava la e le lava mai kawa o lo e fa solonga a ke le lopo a fe fa ki ngoi o walanga o le lava o ka kier kula fongo o pasia ba be se kula fongo alo ia a le sapa solo mo nga aku le kula fongo ko konu le lo ia sili male le skenge le fongo mo swafa ya akila ia male mal fa lo puso le fongo le la wanga le nga mau ka ya mai o la wanga le suia le pa fongo o kula fongo ya nga foi suinga pe foringa ba yer ka lunga ku nga le ma fongo su ia lena le kasi le luangi whaamasingonga o lo ka oko ele o mai loa po fe wo ia ai le ngalo la ya ka ko ele lava ka kilo le lava ka ke makai pea a fa pe o mapo pe ko kasi ka usanga ele ilokea fo ele fenga malo mo kan po ka ngala wa ka ngalo ke ele mo fenga malo ni o le ngale na o tato Polokalame ma felo inga whapenele a taua. Ko e fo ila I kua ia il talanoa a waipe o le swinga o tula fono ia. Le foko a maua ina ua le whainga palota. Ai ele si meke lea ngai kuaku. Ia talo sia a o iaini morianga. Leanga na nga sau are whaasilsilanga na mkanga duenga o leo. I mori mauia nga ke ia wangimo whaafose il whaamsingonga o le kai o le kuangai. Ma le si whai pule voi o to matanora siaki. Le nga sau ar whaasilsilanga na makanga duenga o leo. E kau kuanga a mai luma mori maunga leanga o le pepa leanga ngā ruari samangia. O le pipi ia le siola le malo. Ke ia wangimo aku ngā whaamsingonga. Se mai e so malo. o ngai ngoko ngai le vasa lo fo le va konga ma le va konga sa bo nga me wa ma kalifo me nga le afia e fonko ia o mori ba nga fonko le nga fio ko su e vole ai mo ine o ke le lola
okay o mo kinga nga me mo le loa ale la ba ale le pi po nga ka wala nga mai lu ya fa la ve la nga e se follow up le ka pu nga le ka ke lo se ale ese unga ingon ngam ka pu e fa maru si ele ben ku ele pela on ka pu le ang ka kan ngi o la ya le unga inga mat fa mau ya am ka pu nga ya am ka fa nga le mo ya la se ma le nga fa ya la ba wa pi o ya fa pela o le ta oto nei le e manato le atunu le sau noanga le sunga la au le male tol tai fono fo o le vaanga fa faia le fa kokua e le cosa mo kasi le kai kai malo e na tele lango ina ai le toi se ei to tono le mau te fono le atunu oni tangata ua fa mau nia le soli tula fono o le la e le fongo le masinga ngi o da so fina ngalo le tulanga le a wa mo ki wala vai le urufia le falfongo e fai pule e ko lua si va ngala wa ese se fa linga fa piko e fai fongo fkalai ila so lua vaso le wa pe mo so lua vaso le ka wa fiel fongo ngol fa ka ko inga foi la o fai pule foi nge ko ya ko a mo se kai mi e mo se avango e fonge lo que ngam kau ai o ke o loa ke le kai mi nge pora kongo se me o finga ngalo fongo fkalai o la fo se fa kuanga le malo ma lo ye sili mangi la ko fo lo ye kulanga le ai mo ki ngola va le fongo kule e pa ma mo ni mo ele ka ngol fia le fa fongo ele pa lo ye ngale fongo tof kala ye e wa kule fo e oi fa fetai pe fa tulanga le a wai fua ile tulanga le pe ona sa no ia e pe la o le tulanga le na fa ma ite mai e sunga la au le male toa e pe o le sil na vaenga tau foi on tilo ma mafa ia le fonga fetalai ia ono tula fono fa vai al tatu tunu ia ai tatu talia ia tai au lo maloma ia po le ase tulanga o le au tatu va ia o le ai pe ali mai a le lang tasia o fainga fa vai lo tatu tunu e fua ila na fa kelsiano Lei'ataua tatu tilo atu nei ile pisa lena tau pisa mai e iuta ile vau ile ngā luenga le fio anga o whenga lena whatino le anga na ulangona le leo la au marolosi papa whawhetai ai le atua o le tupo se mea ile nā aso o na sāwa ia i fo ia le tōninga o le malu o le malo e pi e a ngai o mafofonga e le o mawhai ao na manino le wa aia lo tātua tunu ia i tūlanga i o le vāo tua oi pi o le a mai a le i kūringa ia ai o le wa tele o na whaatala le ino lo tātua tunu se o lau sunga vai o le o staulang sili o le mai i sau ngalo wa pena i lo tātua tunu o le kula fongo la va ia le ai am se pensu ia kula fongo mani o kula fongo la va kula fongo so le kula fongo ia wo fa fengai male ma kula fongo ai o la ngu mo le fa ke siamo o wala ye fo mari ese kau mani o le ala pa fa kau kau o fa o la ngu mo le fa ke siamo lo ke fo inga ia o ngi yo o kula fongo o la nga ngu mo le fa ke siamo ala ke vai aku pe ele o ia ile kulanga le o le fo ile nga ngu mo fa ke siamo o so lo le maro si le o kula fongo ia e ka ho fa sa kala wala ngai vai lo inga ngu le o fenga o kai moka ia e la o ka le ku pu mai le la o pa lo ko mo ni si fo ngo ka ngo ia ia le la vai file mu kai ia o le singa fa fikau ai mo le ka wa po kala pa ngale le ngu mo fa ke si ngo fo mu kau mani o le o sori kula fongo wala ngai pa ko pa ka ku o sori kula fongo
ai ole ka wanga pa kuanga lai ke le lava le ngol fa ke sianga ma le ngu e ngu pa lalo makai ma mai fo e ko fa ma ko fa pa ko kanga e ka ngol ka u e le ya se me le venga fo Mali aka kikira fo ka pula ku e le se me fa in ka fa sen fa fe ngai ya e fai pule ma mali fai pule ya ma la fo ku su e pola se wala e fainga nga fo le mele inga yawa inga ya sefer ngu sefer ya inga sefer le fanga le vale o ma fio ya nga ba ya la ya mele fa wa ku pa fanga o wa ku po o se lo ya nga wa ku kalo ngai ya o ka le ngi lo ya pia ka ko ya se lo o lo nga wa o male le amio le o ya fanga kia ia pia ma lo ke lo ka ko ku I lem ka upu kula mai ya ka ko kalsia ia ka po ya ko foi I ko fa I le ku malo ya bala fanga lo afia inga ia o ke ku mo se me wa ge me o fongo o ke le o mali wa mo ire o si po wo le ke la so fua o fai fo le maso ma ia ma kulanga ele fi manga bia ma ka ke le fi fa longo ku ia ya me so ka ko le ku mala malama mo a ire kupu mai me fa penge ia ka ko fo ia pe sia sia me o ren kupu fa penge a fi fo nge me o isa me fa penge wa e kango fi lo me le isa o le fo se lofa ia o kango fi lo le isa man malwanga wanga o le se lofa lo inga wa le fa ke sia mali wa ku le ngu ia o ka wo ke ko le ngu ia fa no maso fa il fosi ia sorry ku la fo Faafetai le atou e le tūlanga lea. A wai pei fōringa o tūlanga I te tau au na apa I tātou e fōala mea I whaafitauri ia. Ua ova ma le kai se lau ma kupu kausanga o le kala le lei o kākua kungu. Ia, ai ova ai la I tausanga taro na whaavae mai leanga nua Samoa ma mena tofi ai. Ai whaafetai o lea ua a mailo whinangalo. Tūlanga tonu ai e te tau na apa e fō ma whaafile mua I ma tā upu. Ia, ai tātou tālia ia. O le mesili o le ua o ta oto le unga le stala whaamasinonga. Ia, o le pe mātau atu wa umaranga luenga whenga le sa whaatino le na te ia. Ia, I masarapo wae. Ia, ai tālo sia ia. Tālo sia ia I le nganga pa ia o le tua. E pe ona e saunua. O le anga nuua, whaatasi ai ma le tala le lei. Ia, o fe au pito sili o na malolosi e apa I o tātou tangata whaafetai. O la sau mātau Lei'ataua. O lea ua sa vali le tolu tausanga le whainga māloa le whaatutua le tua sa mawatasi. O ani vaenga o la latou manifesto po la latou na vatau ele I mawhai o na tino mai. A tonu o lea a whaasavali a tūlanga o le temin neo na hanga ile iei. o le mea lava ia ka ua kele lava I kia o le whakaunga o la communication kula fongo ia wai leo whasavali. O le mea piko singa ngā ka ua. E mo ie isi mea whape lima ngā e koe. A au sia le whangange le kula le whafoinga o whawhikauri le I kula fongo fongo ma suafa ma kula fongo leo le luafe malvan. Wa ke le lava ngā ruenga. Ia. Mai a me se foi la le me se o kula fongo ia lo kai lenga fai whakopelau. Ia o ngā runga kere ngā ruenga. Ia so o koe male pasa sa o kula fongo ia lo fai se le nga pasia. E parmenge ai el parmenge ai funga ai fa maungi a kila male male kusele moka. O me piko sili lava nganga ka ua e ka kau lava whainga malo o ngau ese ua maforofola ma auri whaale. Moirele. Ia, masalo o lea ua a mataun ta pena le ofisa o whaamisinonga. A tonu po o se tūlanga o le tau au fianga o le whono le loma nei. Ia. Tonu o le atango fia ai. Ia, ona moni ai leo lo finangalo. O le ae wha solo. Ma ua koike ki a mai. Ai,
o le asau sila mamau ia Lei'ataua i le tūlanga lea na ta pena e le whātūtua i le tuasa mo e watasi. E tusa ai ia tulou a tō whinga o le taitai o le atunu ui i le au mamalu o le tātou malo. Ai pei o lenga la vea fo i le nawa tau o le koe wha fo i le tūlanga le nā i le mea nei ai. Se mai e se tō whae lau sunga le atu. O ero foi kula ko nge mo pasia elo ye se suinga karu ngo pasia. O le lava lo fa malu le au malo ma ave malu pela ngo i mo e ui ara kula fo akem salo. Kasi foi nga me o kaunga vese. Nga foi ka ua le nenga ua la nga mai nga ua kula ngo le au malo ma ngo kiuke. Kasi nga me ke le nga ele mfayanga misi foi le ngo foi nga nge suinga nga. O se mele leima se me kau ai ka ko ka po i pe i suinga nge wa ko kiki au ba ku lu ka sanga i ko le nga la par kai mi wa nga me fo e su ya lu ba ko yo fongo mo le la fa nge fo ka fongo le pa menge i la le lu ba ko ya ri fa ku inga pa pu mon ku la nga fo ai nga lo ele i el pa menge mar ka pinge ka fo i mo le fa o fingo ku la fo ya ole a nga wa ia tu ia se manatu tātou tālia ia tau urumanga o rea nga ilumba o le whanga solonga o ngā luenga whaatino ma whatau nuu a le whainga māloa le whatutua le tuasa mo watasi e tusai o nai vaenga iti o la lanto o nawa tau o lea e tau mawhaina ia o ia i la lanto ngā rurue ia ai le uma la lanto paya inga mua i le malo taita ia o le tātou malo. Ia, ma nei a lea mea ua e peye e a afia mai ai ma le umi o le tofi pare mia. Ia, ka kia ia e vaenga se vang na ua e fia sau noa ia i Lei'ataua. Ne ai o kako kapua i mukatkaria wala nga le wei fa solonga. Ma lo ba yaku la wei fa solonga le kapenge kamale. Wei fo lo ba ia nga ba ia kako ki ko le ko pa i singa foi singa me vai ia kako aku la ia le o pongi mo kalangoa. A pe mo pa aku a ko kasi ka usanga ele I fa rongo ka ko menga. Yo kempo ka pisa a. Ia. O lo o le nei ia le wha mau ina lo o ngai vaenga ia. Ai, e toi fo ia ro manatu i le anga na saua le matanga aduenga o leo la ko wha silsilanga. Ia, o le ale mapuai la langa i le kulanga le maka upura. Ia. Tu sa po o wha paenga ingoa. Ia, ele te taua na mai runga le ami o tono le tua. E tu sa o le tau sisia o le ami o tono le tula fono. Sa tatala noa le vai aso lea. Le atau le tūlanga le pe ona whaalia mai le ofisa o le vai tau pina amata mea atu le ofisa le nā outou New Zealand. I le lato vai mamau I winga o le tau I le whai unga o le tausanga. A ngai I masina a mata o le tausanga fau pe a uria. A le pe o lewa a mata ona pisa mai le ofisa o le vai tau ile. Al tato tunu ul tūlanga lea. E wha pea o le whai unga o le masina nei. Ma ale le ia latu suenga ma la toa a mai I lo leo o la latu fautuanga. O le aso si la fie. Fa makai le kuai. E kuai? Waka ko awai le fape ko ke va ku la o saul makangi ba kwa saul makangi ko ki ba so o mai. Moi le. E fai pele sa nginga le al official la ko me fa penga. Alo ka ko lo wa mai le. Yo ho ba ke mingi. Wo se alava se fonga nge se fa alinga me fa pengi o nga o technology ma me o fa nga ngi vai ke mi loi me fa pengi. Yeah. Foi e misi. O ke longa e anki mo kele. Pa fa pe lava o ma mai le aso nga fofoinga. Ai ka ko ave le fonga le la ka inga le fai mo me e ka ke sa ngi ai. Ke longa e foi sang nginga no official la ko e fai pe la ko sang nginga. Pe ngo karnga foi baso den kia. O la ke le ka ko sang nginga. Ele foi fua le nga sang nginga.
a wale a ngā kaimi e a ngā lava mo le ainga la kou ia whasosoinga selengi ma pufoinga le o le pake ke la ainga la kou ia mo kaimi o mai ngā whai vai kau pe whape o ki le se me ko a ke longa e ier kulanga foi le limas fulu e mo kupu ma le ku aua kau ke kuai i le kuai ia isa le winga na kala i kako sawi mamao Manuia. aua kau ke mai kau ni si fa ni ngoma le o fa lo e fonge ofisa ngi fafo ia ele kele la como singi vai ngongi me Mo i le. Mo. Manuia. Io e pe tūlanga ia sa o i elta fautua fo i terminologia i le mata i le vai aso ma vai. Io le kapenga i ele ngaka o kau mafa ku apa ia lava ia tūlanga na o suka me whapena ia ma ia laisa wharao maka o ngāo ia o mori a wā o reisi le nā vai ioi reisi ngā vai ngai whaingofia o ngā whaaleanga ina o fafia ia le ngā ioi ia ai e moni ai i lau whaalongolongo i le Faatalanoaga le nā le pule o le va ai kau al kako aku e whape o le whai ungo le masinga ola pe so mo kwa kele inge ke ua kele vave le saua ale fa Letaua November nga ia apelila ai a le kuainga mai le lapka inga o le sala vaenga e va ai ele mavo fau ina ia lavangi fa ai loilo e fa tutu la tunu pengi sai pingi pongi o la so fin ngalo ile atu o me lava ngalo ofisa ngi ia e nga ka ofisa ale malo mai la ko ilalo va ingor kau ngi vengi o kau o sa ngia me fapenga inga ia kofu ngu mari ku malo me sai ku awala me pase ka inga ia faima mala poka inga ia me se foi o se Faafofoga'aga po se awala foi le fai kau ka ka o ta ku mon mele la ku pengo foi ya le o sa o ia la ngal le sa ia lei whaftai o le mesili leo wa atu lua taime o le ta Polokalame ia e ave ele la pata walo ta atu tunu ina e ta pena mau ai o le ua kako mori mawinga uma le fo'i whaamaria ina o le whainga māloa Amerika Samoa i le lato whanua ua fōa i atu le la ua maua le aunga o le mata upu lea e le ai e le whatawina e le lisina ia ai pe o se va whearoloa i fo i le whatato Samoa le ua ta oto ai ia ai le o se fōa i fo e matuka i maoki ia whavavau le fōa i lea e fo ia au ngā tupulanga o le ato i ilo ai le ai e pe o le mau atu o le war kako sui whapei kukuila ele o mautino po le ase whanua pe o mei ang kapenga i kule pa se ia mai iso whinangalo wa le whato ko a mangingo le leile maka o le vai i le kemingi o ke lo mo kingo foi ngā whanua na pau me ke lo inga wa ngā mele o kupungi o le ai ma se feu kanga inga ma whanua ngai kukuila a kongo le ala foi ngā o le me ka ke foi i polu ia ka foi fa pengale le me ka foi fo moi ko kuile le lo foi le konsula ka ko ia le fionga foi a fata Brian ia Garcia ia o me ngi o me fo uma pe fo ka ka ngol vaso den kia a fo e me fa penga ku pu ku a ia le fa mo ikele me ia o ngi inkupe e ko ngi sa mo o foi kupe ia mo o pako foi le kaunga avaku se masi mai o me se suka ya ia mo ele se selo finangalo Lei'ataua moni le ia e pe o tūlanga na wai o le la whako akau mapunga mai e moni ana i aile tātou sui i Amerika Samoa e pili ma oki le mai se whamatalanga po le ala le vaenga po lai lisi se ofisa o mauta o le malo Amerika Samoa e whai se ofisa kako po le meo o ngā wheo whai ai
Ale la ua manino nei. E lei o le whangua a upolu e fōai mo kukuila. E kau fōng whapenga kukuila e fōai mai so lātou. E kama se ape. Ia. Okay, lola. Okay, lola was me whapenga le o e fufuanga marongi. Ia. Ioi. Ia. Ona o le ua lama whaai ulta temi Lei'ataua. Ai e pei e ua lewa tele ono tātou lue ina le mata upura. Ai e te tau ao na wha marosi fo i eisa ka kukala. Le anga e pei e wha longo atu i le o mai o tala mai Samoa. E le wha maria ina alo finangalo Lei'ataua e wha pe fo i at finangalo le atunu. Asa mātou fo i wha longo atu. O le mo kwai maoki a po le atonu se marosi o le talia le loia sili. Anga i le polo inga le arkapeneta. Le wana ona wha emo mai o la wai whilo inga ma le leo ingi usila. Ia le ai whatali. O le isi vaenga Lei'ataua. Mo so finangalo. Wha maka ke lango inga le se ei peo le komisinga mo le sui komisinga. A o whaisa i le ringa ia. Ia lau kali aku le mea mua. Ia. O anga ngafi sa o whalonglongo e whakalonga ale benga. E whianga fo ia ale. Ia. Ia nga whailo le ale o anga ngafi lava whaka whailoa ko i whaipule. Ia le whanga solonga le kulanga le wo e ia ngalo ia sili. E whapea la wo lau umang whakalonga lo ia sili kamano o Samuelu. Ia whapea ngā fo ingiso mo le mau. Ke msalo pe whaile lima mo le mau o e li kau mela whai e pa ngō hiri mko kaurisi wha salonga whapea e whaile lima mo le mau. O longo winga la. A whai ua whakalonga leo kau ksa mai a le wo mo whai loke la ko whelai lo ia sili mo Samuelu. Mangisio mo le mau. Ia, o longo winga o se awalanga leo kako a ngai. E whamari e ngai mele kau ki kari e mo kako le fifi ai. Walanga whainga mo mua leo e soka inga male. Ma leo ngusila o loa. Ia le Pasifika i kulanga i o sokanga i vao malo i al Pasifika. A le lau whapopo e mele angafi. O leo wa whailoa i ia lo e sili ma Samuel. Ia mangisio mo le mau. A kongula a mai role kunga. Ia o lesi mea kaunga so o ngi mori mau ma whonga nge mangi whakaronga fo o le alei pule la kou ia. Wa kau whakaronga. Ia. Ta uma mori mau ia. Walanga roi fo ia le pule e fo ia ngai mori mau. Ia ka fo la whakaronga mori mau le alei pule. Ia whakaronga ma le alei pule walanga lo whakaronga Samuel. Ia panga kusa Samuel ma le alei pule mele. Ia. Ia. Ia kia ulai kau whakaronga Samuel. O ka fo la whakaronga ma le alei pule la kou ia. Ia. Ia eri penkaanga mo ia Samuel. O le vanga sua ele leo ale nga wo karongo ma le loia sili longo winga ele fa pe sola Samuel po lafi Samuel. Ia. Longo winga la o leo kako anga ila se kulanga ese mai mele kako i momo. Ai ma wo fa ko kuenga fo ile le sangwanga le fianga fo ya ale. O leo fa no kia la ko. O leo e so kanga loia sili Samuel mo ngiso mo ba. Ele Italia komisina o leo. Ele fale tuova eleri. Ele ikani lava. Leo konu lima nge yaso. Kalunga wokea le lufukasi. Ai sa o makamaka le whakaronga fo el ko fafo ya asiaka ilang Polokalame. Ia. Ia. E fōlinga mai sa kalunga el wharkua ba ele. Ia kupola fo. Ia whakau ka woko baku mai baena ia o maua mai le Polokalame le. Whapea fōle le ngā laku ia le. Ia whakua fo ba ele o e whiwaile komisinga ia. Lai ko kikia next door me ngo fai komisinga ele fai komisinga nga vai whakua. Sap so kai le bao fai lokusi. Ia. Ala lavo a kwasi kinga. Ia. Sa kang fa pe ko kinga sa kong se fese maka. Ia. Ia ai wo pupungi lavo ele o le kinga fai lokusi fai lokusi le fanga ngele. Ile kinga ia fa pe ngai wangaru kinga ele fai lo mal komisinga. Ia le nga ba wakula ku sa foi male fam kalanga foi ele. Kinga foi ngele la kan nga ba asiaka.
ai nga ko bilia ku fa pe ku la ile e wole mo se mo nga kan ngoi ale fa pe foi e le pu fa pe ui nga ma le I makere fe lo ai ma ku pola lo nga le wa ma nga ir kala le ka mo I wo mo ki ngo mai ile fe lo ai ko singa ma ma le fe ku ba ele ya le la ka ku lu ngo be ya la nga le o fe ku ba ele le ma ile le ba nga le ya ka ku ya le nga ka ko ngo se mo mai se si va nga fo ai o ke le o mo kwa o ka le mama la le be wa le fa ka ko singa ka le yo e ma le ai nga pa wala nga mele nga len ka mo wa ko fo pe ka le ma nga ye fa pe se lo nga TV1 ma TV3 ma observa ka fa ka li ya ka ko ai le ma nga ye ka ko e pisa yo ma fo angana na pe ma fo angana Lei'ataua o le isi manga o le fesili lena matuai mo sau tauwha I tūlanga leo. Po la so fina ngalo ai tino mai le so enga maloloto so enga le mata upure nei. Fa mata te tau na so ina ai mar komisina mar sui komisina. Ma le isi komisina le ua warus. Ole ma kwa me ka kau lava. O ke le lopo ese kula fongol malo o kwa ye nga kango fiel malo ka upunga. Nge ke o ka ko pisa o ese kula fongo fainka nga kango malo e fa kingo ka upura fa malo lo komisinga ma ave ese su komisinga ma la ko uma nga fia. O ke lo mamla man nga ko ese kula fongo wala nga le fain malo fain nga. Ai folding mai pe wa sifile o pe wa sifile le ka nga lo ai ele un foi malo un foi sembe ole por como singa le kuai sai le fesili nga ave ai male e kia fa mo bongor kari como singa kuai ole fesili mo bo sa ave ai fa pe a fia me ia ran kari pu wale ai ta fa ele fesili fa pe ai sa me wale sa we ke sa ngo e fa ma malo ngo megi ai fa mercari ele mai mo ron kai mi mai I won't waste my time Yo le ke pa mo mo menga. Ai e falling mai ele la vai fe ku vai fa pengi o be maria. O ma lo si o mo mau. Al ma lo si foi o ke. O me maria nga le ku mengi. E fai o ma lo si o mo mau al ma lo si ke. Ya al la ve la ko ka kia ma ka ko. O fe me sa o a fe me se. Ya mo ke le ame le palengi. Ya ka ko lo bangi ia ila kuskala mai folo ngem ka kele anga le palengi me ia sau le kula limongi man la ko banga ia ban me kele lo ku pungi le nga o aku le epa limongi mo kwa ka kingo ba le ku o ba elenga nga mali wai kwa mo fe nga fai sei fai fo yengi in ka fo ie finga ruenga le lei po isi me ai fai el palemia Wa over fast fu kausanga ko ma los fu kausanga in fanga malo los fu kausanga parmi ai sa wa faile kala mo kingo ka ki fo ya fo nge ya limong ele se fai pule a ngafi po se fai pule kala ko ngafi mo ko lua la ua ai sa ngo ingi be mo sili ngom ka ki mo kingo ai le fa vai le fa vai fa pe wala ka le percula fongo le contempt of court more contempt of parliament pa fenga fe ka mai me mo pa fenga fe ka mai me o le memoria fa pe ni la fa ka ngu le sule pa fa pe le ka ngu fa pe wa kangi fa ku wa ele o fe ku ko ro le mo o fe ku ara ba ya kwa pe ya ri me ku ya ko ka ya ele fa singo ga mi ko mo le li ma kali ila kungu langa la ko o nga la kungu la ko mi ko fille e ka fo nga kali se mele le a pe ngo fa ya o le kali al mengi o fa o kope la o uri e piko luma inga ya babe nga bawa mo babe maloka mo pa ese fufa inga ya babe nga pe le la au le so
ia makoni fo la aule le foi ora foi male ai sama ma kelo me e ma fanga me fa pena o le la wale kasi o le ola mai mali tai o le ua o i tūlanga e te tau na mo o mia i le soma le tawhata tanuanga i tūlanga ia. O le isi vaenga tau o le lo te o le mta upulea. O le nao lo e Afiafi ina maulu pea ia wha mau ninga o saunuanga al komisina tuai. A wā o vaenga tau na pea so e ma wha lau tele so e ngal mta upule nei. E ono fesiling ia le komisina o leo tuai. A o le nae te nofo le leima manai vaenga na ma no whaftai. Ai ono le tātai mi Lei'ataua. Ai oi. Ai tu atuia. Mai se vaenga e te whina ngalo e te tau na whalau tele ai. No tā ua fo i sao i le so. A wā le whaafonga tā puai mai o lo tātua tunu. Ia a o se motu ngā manatu fo i le tō whae lau sunga Lei'ataua. Te nani fo le au nanga le tātou le tio le sui fonga le tāo fo. Ia, lafo wha au whala i tafo tai o le tātou tunu. Ia, e peona e saunua, waka kaua nga i se kula fongo e wha malo si ai mea ia. O le, alawe e se o kai o le makanga adu ngā leo leo. E se whai roi longa o mea ia. Maranga wha raro le ato. sa o fai kau po ile sa fa longa fo mo mau la kamai Samuel o ka o ele fanga le sa nga fa penga ave ili mongi ya Samuel e fa ka o ele e ka ka palingo o miskai e lua o le lau fa lo Samuel o le fanga nga koi fa ka o ile su komsingo fa nga paloka ia le sunga ya Daro o ke le lopo le ka o le fanga wa fa nga ba ku ele lima se no kala ia ma mo le aisa fo le kusai lo se lo kala lo ka lo winga la wa fiku se lo kala ar ko fo yor kama o mai fa o ma mar ke le lopo fo le ku ngar ko fo mai le la nga fa fe fe ro kama le ma ba fu lo la le kulanga le nga os fa ile ia il kama lo Daro ia mo ko o fanga i mo le ia pese i kasi nga me fo i ka wa fo ka si le fia la ku o le dire sa sui komisinga le i whainga pāloka ia le misio ia o ia ngā le ngā whakau i le whanga mau ia fwoi la ngā le ngā mai le leo le whanga le la wai dingi wangi o leo ai ia kia ulawa ia mo le ka wa fwoi poka la ma nge Afiafi ma le ma se manga wa kakau le malo o ngā whamaro sia kulanga lea lo bebe se la ku ele mwhainga while mōr ka kwa ku si ba ngā o ba ai wa ese sa nganga mai se sil malo po se faalinga mal malo e be se ai e komisinga ma su komisinga ma ba nga le e fa le kongo le mkanga le nga le e fa fe fea e ka ko Samoa on ka ko o pe fa pengei ma ku per fa ku kwa nga la ko wa ma kwa le ai se ai ma se ava ngoa e ma fa e nga so sangi le ku a kongo kelengi si o lo yengi me kau a kongo foi kelengi so yengi mo mau a kongo kelengi si mo fio fengi kau a o poloka ngo le pisa le i fonga ngele komisinga nge masu komisinga sa kingi ma le au foi fuspa ma penga ia tiaula ole fonga ngam ka fa yo kelenga malo kong si le kemi a o ka dia pele le mai fa ia mo ka kau la ba malo fa se fu fonga i o ke longa ke le awanga ba ala e fainga suia ai si ese vanga le si fa kanga le kongu e mai si mon ma fa popo ye mangi si nga renga fa popo o ngi me ka kau o fai le kanga renga le ile o e la solo ile no e funga nge e su e la ko aisa ya la fo yo e su aisa fo le ku ngai la ku fa le me nga le o ku pumangi o me le nga o e le o ka pule le bao o fenga tali mo ma le wa fa nga me ka wa le o lo ma ia ku au si me o me o mai Afi la ko yo o le fo ye ngai le ia e ka sa o kala fo a ko wa lu ngai le a ma ka fo nga ke le
Oi mo kwa fa ngo la mo le lo ye la lo mai. Ai le pe ka kala la ko. Wala ngai e pe ka ko. Ala me le ka kala. Ia ka kala la e kuri le ri e ka kuri mo lo ri. O mai ka su ko. O fai la ia le o so ka ile le la iki e mo ka ka inga fo. Ar kai minge. Ia ka kala la la iki. Ia pa me so e ku wo fai mo ma. La la fo nga renga le ka kala le ngi. Ale mo kwa kele ale lo la iki e la ro kwa le fia e lunga. Le kwa le fia va ngai sa fo mo lunga le. Ngo fali. Ia peila o se ka wanga tu ala lo fo il fai nga malo. Inga ia sila kokoa. Ai mai se lava kom singa ma sui kom singa. A vese ko ruanga ia fai ngo fiva nga vese mai. Ia onga maore ka kouse se fai nga malo ele ngaka ele fia ka ngaka. Ia al file mu. La ve Fai'oa o e saunoa ni Lei'ataua. E toi tasi ale fesiri le. O le aso finangalu. O le ua manino lo finangalu. E ka kau le malo nga wha malo sia le tūlanga lea i le komisina. Ma le sui komisina. A wai pi whapena fo i nisi CEOs ma nisi fo i vaenga maurulungo o matanga luenga le malo. A yengi la pe kulai mai. Suspend se fai e susuenga. Le la ua manino mai lo fina ngalo tūlanga lea. E se mai so fina. E ke mangako kaunga sui e foi mo mingi sky. Ia mela nga o kere so ro ka o ka. Ia. O le me ka. E kele ka nga ba fo ilem ka. Ia. Ia o ngo me o kulai mai. Wa le nga ba fo nga ia. Ia. I kulanga le wo yengi ka ko. Mangko fo. A ko ngo fa ka kalin malo fa pele ngi mo ri anga mo ko ku o sui komisinga mo le mo komisinga mo ai manga ia ko ngo le fa pe ia e fen ka fa se me la nga le ngi mo ku mangi ka pu foi fa pe fa singo le ai wala ba masa salonga ia wala mo ko masa salonga e fa malo lo le ku ma wa wala ba foi masa salonga e lo kai le li le o limo ia yo kwa awale loka a vaku luma se fa kalonga le ma yenga kai o fa kalonga ko singa nga kala pelo ai a vaku fa kalonga ese panel mo assessors em fa ei onga fa maungia a ko ka kala bani mo ngi la ko li se me o ye al mele ei mo kwale ai mo se me o fa ia kwale mo se me o fa a le be besi da ko o ka mo muang fa sa lo iken ka ele ka wale ngoli mo o fa sa lo mo muang o fa lo ye o lo ma sa lo mia se fai pure ka pure le be kwa o fai pure nga o limong e me mo so ka le ngoli mo ia ai fa penga ko lo o limong ngala ko lo ke fongi lenga va ye lenga nga ber kama le o sa ya il fonga le fai le o sua ia le mia nga lo nga o ka va le a fonga nge limong ia le nga len fa langa fa wa le fa se komisinga o fa se fa sa longa fa penga e o mo le mo ki go se me la ka kala ye e lan ka kala ye mo ki go ya ale la mo ma ke kai e mo kwale e mo se me la fa ka kala se fa mi singo ma awa la mo ko koe me ye awole lo ka aba ko fa kalmo kwa fa se suenga ia mo le la ye le ma pa mo le inga ko kele la ku wa mo kwa le fi fiera ku mele ye ya pe le la ka ku ila malo ia ka wale nga yo mo malo mo ile ia o malole te no fa le Lei'ataua te nane fo o le to fa te mau I lau sunga ia o le ua fola mai o se langona fo le na ta o fa ia le ta Polokalame o le nei aso e mo mori ai so tatu sao e tu sai fo o le Faafofoga'aga o tatu tangata ia malola to fo ile mautonu I tūlanga e pe ona vesia ai upu fai o malo le tatu tunu ia ai ono le tatemi lo utilitilo atu ai a maia se saunuanga e taualunga ai le kamafukanga e ngei aso ia ma kakau mawai ai marangang whaararo Lei'ataua o le nga fa kai la o nge ya bango ai va suma
ele ngaka ka whasoa i mea lo kupu ai wharo ke ringo i mea fo i o lo kau whare kongu le whafonga ngisi ia mase lako mai kau mai. O ke longa ko kele lava lako o lo mamala mai nge mea kakango ai. Mali. Ai ko kele foi lako i le mamala mai. I o le anganga o ka whasoa i nge fiafi. Pafkai le ala leo o ka ko sifonga sa mor ka o fo ia whape foi lau sunga ma kuile epa. Ia mai te foi o le kaimi kele nge nga whaavai ele le kio ma peo na api i le audience. Ia po la ko whainga whaafonga. Ia ako ngua maua se ngā po ngei soka inga. E whaarau kere ngai fo ingisi se kasi perua ngisi e whaapo. Ia umaga ia kele. Ia ai mo whaafonga o kako a inga fo ima e Masani ma panga Masani o kako le kio ngai Amerika. Mai se lalangi ako. Ia o ke wha ko whaaku nge fiafi ma kasi e maua se kako wiki ene lei. Ele lofo le kua. Ia kaya fo ka ronga. Ia kako kasia ka ronga ngai kamo o kako au inga ia malo. Ia ai mo ngei mai o kirangi. Ia soifuainga whaafonga kako ho. Whaftai. Sunga Lei'ataua Letaua. Manufui Nielsen Petersen. Ia o le paanga le tātou Polokalame. Ma le auaunanga si ufonga le tai au fau i lewa iaso ma lewa iaso i o nā asfaleile maso tofi. Ia o ni nai motu a ngā afa. E au ngā mō le whaafonga anga. Ia te nane foi o le tapena ai o se tō whasa ili tai o le tātou whainga malo. Ia o no ne mata upu ma ale ma leo ngonga. Ia o lo tū lai mai pēa i lo tātou. Mo le tuele nganga whaaftai Lei'ataua. Tu sai o le lo teimi o whaavanoa i le nei aso. Ia te nane foi o le mātango fia o lo finangalo. E pe o na whaasoa mai le nei aso. Lo whingia le tuolo soifua. Tino i le malosi, i le mafufau. Ia e siri le nganga ua whaiva o le talalelei. O lo e tautua ina ai le nai tu o le tō vine whaaftai. Tau puleola, tala soifua i le lava yaso. Tātou whailoa iai. Manuia le tāpo inga le tātou toa Samoa. Manuia le weekend. Soifua ia. Alo lo fatu. Alo fatu. Soifua. Ia. La tātou paanga Masani. Ia. Sunga Lei'ataua. Manufui Nielsen Petersen. Ia peo na iei foi le unanga i le nei aso. Ia ai o lea la ua longo maua foi lo tō finangalo. Ma lau tō Faafofoga'aga. Ia tūlanga uma e peo na o tātou whaasoa i le nei aso. A lewa sifuru marau no minute ua te ai nei le tūla fitu. Ia mamole atu foi se musika. Ia ua foi le Faafofoga'aga Samoa. Ia e whai mai iei o mafofonga. Simar whaafonga. Te nofo na le pologa o no unastoi. Te auma fau ia te oe. Te alofa te alofa me Polokalame oe. Kau pelea mo fai'oa te malo oe. Uale ai ma se isi Fanuaina oe. Uatasi lava oe lo fa'amoe oe. E alu aso ai sawaso faisa oe. Kau pelea mo fai'o le galo oe.
moe, ele mamo, olo ulote. Le Fofogaina, sebe mani, ai no ulote. Petite fo, petite moe, e pule la la pelea, ele mo fai'oa, de galo. Uole oi, no se iste, Manuia oe. Uatasi, lava oe. Lo fa moe e aluaso ai sawaso ai saoe au pelea ele mo fai'oa nagalo. Fatalafatu le si fonga taia fo mai Samoa ma na tamua. O langolangoina malosi mo lau faafofoga'aga e le Paradise Supermarket and Senior Citizens Care a le Crystal's Room and Board Company i Anaheim, California. O whaamanuianga o fua le lau ele o pautasi fale alili lea o fola mai e le fionga pule nuu. Tu manuvau pua le fui. Le afa asafua atua i le tufa o mea mata. O tau mawhai no fuanga o lo tau sitasi ai tangata nu o Samoa. Na isa no o le stronai i Samoa i se taimi o lea wauli. E o atua i le tufa ngā mea alofa. O tau mawha o mea mata i mapu i whangalele. Le maota o mātua tau si vai lele. Ma le loto alto o manga i tona i mato. O ma umanga ia o le au tau apu o fale alili a o ina fo i mai se vaenga o na tutole ai fuafua. Mo le toe fo i whai ngāru ngā ai tu ai o la tu tau ainga. O wha apena ai lava o no mai isi, whai maumanga ai malanga atu isi New Zealand. Sau noa tuman vau. O le vai lava o le ngā lua le tangata e totole ele ai o pautasi le isi nu o whale alili. E oa i mea malava ai maise o le tetele o ona ele ngā nue. Le stona i nei o atua ele tufa o mea mata i apia i mapu i whangalele ma le lotoa o tō manga. Tala toe tuli lo le atali i ato e tu au ena o pautasi matoa mua. E o mai nei ele i mawalawalo na tino talu mai ta ngā palolo le luava i aso taluai. Ma ua tonu ai lona ainga o le astona i nei a tae au. E whai ai lona sauninga wha amawai le alo le fio anga o pautasi whale alili. Sau noa lona tamatau si le fio ngal pule nuu i atu monvao polele. O le tau le valu le tae au le astona i e tongi ai lona laula au i le sami. Ma wha amawai atu loa iai. Ina ua silinga tali seu sa ilinga le nuu. O leo ma le ofisa o vaenga la vea ai whaalawalawe whaafuse i pole fesa. Pei ta iola na whaaftai tele le fisosoania le fio anga. I sa ilinga o le atali. Whaapena foi ona momoli la na whaamalo. Ai o le whaaftai i le fisosoania tua le malo. I le mtanga rengo leo ai o le pulenga o le ofisa tine i mui taimi o mawhatianga o le ainga. Whaaftai foi le au whaita talo o Samoa. Na langolango ina ai le maa whanawhana e o mai i taimi nei. Ai o toe sau ningo le tali i sau noa tuman wao wa taulama o na wha mawai atu i a te ia. E lua sau ningo whale la wasinga e whai e la fio anga lava leo pautasi i le aso to na inei. Peo na moli mawina o le aso fo i leo pea u wha mawai. O le tamale na manu ati ngā ina mai le pase le lau muso oina la vea i maalifa i le amtanga o le masina nei. Mamani li waita mai to lua. Le asa amatu i whalmai mo tonga fitinga. E ese mai le to atele o le pasese na manu nua. Tau fia isi, tonga fiti matu e Manuia. Pei tai o le isi leo tamai to lua na maliu mulmuliane le whaiai on to e sau ninga le aso atai au. Le moli maualon tau ainga, ele 11 na fo io nalo e to fitu i Amerika sa malanga asia si mai iai.
Peitai o lea ua toe tau nuu mai I whanua, mo le wha moe moe o toe sao ni ngau le lātou ta mā. Ma moli atu ai wha mai senga, ai o wha maa whanwhananga I le pa ia I a inga na lua, ai a mai se o alo ua tangi mai ala. Mai tutuila o lesu fraile, taimi Amerika Samoa e tau nuu ai tufunga tāta tau a ami atu I Samoa sifo, mo le wha alinga wha tau sanga o tā ngāta tau, I le Tisas Barefoot Bar, I le nuu o a lenga. Ora whaalinga lea na amatalanga ngā mai lea whiwasalau I watolu, tolu sfutau sanga taluai. Peitai, na whatu ama whaio na whaatino le lua whia ma le lima. Tusol se fulu lua tau sanga mulmuli ane. Talu sa iai fwoi whaafai ngā tā Masani lawa I peo sao no le pule whaatonu. O le whaalinga, le fio ngā tisa whaamuli. O le vai se fwoi amatai le whaalinga lona sfulu valu I tutui le Amerika Samoa. Ma ua amata fwoi tā penanga. O le aunga lava, ia whaawa upea o na whaola ola tū maanga I whanua. Ai maise o le tatau I le malo fie a lii ma le malu o tamai tai. O le tangata I tatau o na tā ma le tatau o na tā. Sau noa mis famuli o le faitalia le na a le tufunga tā tatau a wā o ia. E na o le whaalawi loa lava ma whaatupu le wha moe moe. O le tufunga wana si la fia tapu ma nganga o le neifo ianga I whanua Samoa. Pa o le tūlanga mau mau. Ona wale toi whaonga ina tātou lava nila, ma lama, sa ngā o sia lava I lima o tufunga. Talu pui pui ngol soifua ma loloina, ai o tūlanga lua ngia o se ngā nuenga, o whaawa wai lava ona whaonga lama manila o aso nei, ma wa moli mawina fui, le tele o tausanga o wasai ni tatau e lama avea. O tā ngā tatau o aso nei e manatu tisa, wale toi atoa I lona whaatinonga, ele whaasamo moni. Le si fonga tai au fo mai Samoa, lana whapaanga ma le Paradise Supermarket and Senior Citizens Care, a le Crystal's Room and Board Company, Anaheim, California. Ia a tono longo maua mai lau whaafoga'aga Samoa ia tātou tala fo'i mai lo tātou tunu le nei aso ia e pei ona Fofogaina mai le fionga ia le lua amisene Danielu sui fo'i o le tātou o unanga ia ma le tātou tautua whaawau e ala I le awawina tu whaatasia ma ta pena ia e o lava I lona whaasalalau ina mai ma le Fofogaina mai ia o le fionga ia le lua amisene Danielu o lo o whengai ma le ngā ruenga whaingatā. Ina ia longo malia I pea lau whaafoga'aga Samoa ma lango maluina ai whina ngalo e sili ia I le inisi foi o mata upu ma tūlanga o lo o maua mai I le au nanga lea ia mai lo tātou tunu e pele ia I tātou ia e peila ona momori na tu sa o lava I lau lava ngana I lo maota ma le lawa ia I lalo le au nanga ma le whainga paanga a le siufonga le tai fou ma le Paradise Supermarket and Store ia ma le Crystal Rooms and Board ia e pe ona ia I le nei aso e toi whawhailoa I mwhatalo whātul pa ia o lo tātou tunuu mai moa whaafonga whaasoa mai lo whinangalo ia e tu sai o tātou mata upu e pe ona iai ai e pe e tuu ia le tātou mamuta le tātou tau amataina o le o whaiva whaaranga nuu fo le tātou Polokalame sa A Le Fai'oa ina ua mafuta mai le sunga ia Lei'ataua o le tātou paanga Masani a stofa tasi o le ua unanga si ufonga le tai fau ia alo ta oto le fesili e tu sai o le mātau o le tātou Polokalame ia ngā upu e te nane fo I o muanga ngana lo tātou tunu ia pe o tele o na whaalongoina ua talanoa I talanoanga whaitele ia male manatu la o le tātou Polokalame ia e awa o na manino e ao na whaonga e māneia I le tātou malelei I le manatu o le Polokalame ia I le whaonga whaalawa I tele whapea ia o tātou waranga upu ma tātou muanga ngana e lei e tū lei e se malama po a winga o ia upu a wai pi ngata I taimi e tau a fia ai matai fa tino le anga nuu le nao fsil fa inga ma feilo inga
e pe ngaka i o i kemi lea o suanga ma le whatino ino whaiva o tula whale ma matai. A o lea lai pise iwa se titi mai tua. O le whapu mo o ina i oi i taua fianga ua na o matai ma e o sao whanga ma sao i matai, sao i matau i le sao whainga matai o lea tunu. E lipo iei upuia. A le pi mangai ala i le whanongolongo. Le wai i. Ai i le manatu la le tātou Polokalame. E le lei ao na manino malamalama. Pa o whea tupu mai e ia upu. Pela o le upu leo o whaalongo sina so o fo e le tātou Polokalame o whaonga i tua. A whetu o nae muni au. Sa mamori atu ai la le whesiri whape. Po la le me o le muni au. O whea se vaenga o le soifuanga o le Samoa ma e maua mai ai lea upu o le muni au. Wai le lei alo tātou whaongaina whaitele. Ia a o loo manino le lei. O loo whapea mai le Suasani talenga whaia au a pa au Sam Simaile. Manguia mungi au o le afa whetu nai e whaatonu tonu le naa e seu wai le lupe. Ia malo whaftai. O le Suasani mai e tau ili e te sione o le muni au o le ato le sulu i le suri ngā titi a le li seu. E tu i ai le muli o le tia o le tu i le muli o le tia seu. Nane me o le tia seu, po le tia seu. Muli o le tia seu. Tia e seu ai le lupe ai lo atu e le li seu le lupe o lo lele mai le tu tau matau. O na tu leo le muni au i le tuanga vale. O le mea le nai maua mai ai le alanga upu lea o le toe fitu tu nai muni au Manuia le Faasoa, malo, whaftai tau ili. E whauringa tutusa ma le Suasani mai a le Fetalaiga ia au pau, malo, whaftai. Ia, e pei o le nā ua maua ia le Suasani mai e fwoi i tamā o le atunuu, ia e lele ia le, e pei e ele manatu. E lele ia le tatu a ngai atu i nisi pe o le aso lato finangalo. Awa o le susua o mea rakako akungu e pe o na iele mau le nai mau e se le tunu. Willy Famuina pola pui e futi ma mo le atu whaftai lau fionga Lei'ataua pa ia o ia o lea a ngai whaftai a ngai le tātou ia malo whaftai a tonu o le a sila ne iai ma tangtanga ia ne iai le sunga Lei'ataua ia e tu sai fo i o le finangalo whaalia Willy ai whaftai. Ia pe o vaenga na e pe o na mori mawina mai au pa au Sam Simaile. Ia ma le sunga i le tau ili. O le whetu na ina. O le ngaa po le naa. E iai o na awhai e sele i le tū i luma. Ai pe e masani o na whao ngai e ali seu o latou a au. E tau whetu na iai. E māngia la i le vai i le kilipi o le vilo ngai le sai le official tourisi o na po mamai. Ta te leo mai loa po iai. O na whetu na i lea. E fua i le afo i le. I le te leo o le mea seu rupe. E manatu le ali seu. Ua whetau i le lei malona manao. A ngā i le la popo au. O manu o le tai au. Manatua foi. O manu i o le tai au. Le o ina tonu ana mafuai o na polu na wina ia le manatu o le ali ina mafuai o na tawhea le utua alona tina o tau whau. O le nanau o le li o tū manu wau.
I lupe o le tae au. Po lupe e ta ua o lupe o mau. Po lupe o le toanga. O le awhalau tele ale tala noa nga i le upule o lupe o le toanga. E peo i nā awa e tuli matai a ma tā pena i eia li i seu. E pe e tau whao le taimi o le tae au a o saili mea ai, saili mafua i ale ngafu. I ai o le tae au. O lupe fo ila na e pe e whai i esi tau ainga li i seu. O le tau ainga, o le upu mautua na, o le upu whasamo fo ila o le tau wā. Pe e whai i tau ainga. E longo fia le ali i seu moe mana tu natu pe o le moe al tamaloa ana. E usu po i le tia seu. Ina ia maua lupe o le toanga ai le ifo. O lupe ia o le tae au lupe o le toanga. Ia ai ina ua le whaamonueina le usua atu manuau. Nela ua ako kolo ia fe au o ke enga. A o le au ngā le mai o longkinga. Nai ua ina tō ia mersina tau whau. Ia lea lana whaapale i nai whaumui nā le tamaro na usosina. Ia le nā. Ai o Rusia po wa fetu na imuni au ai ave lalo le a sasa umani. Whaamaro le whasoa o le langa upulapa le nei o te whaalongo iai pe a uma ni whaatau. Po ai se tasi o le alaunga i ale nā. Io e pea ana tau mawhai atu i le teimi umamai. O le po, o i so le uka maka i oka le malama i le upulea Katalina. Ia a o le ala o le a o whaitala atu la i le whaamatala ina fo i e nisi o le atunuu. Le au whai upu fo i o le atunuu. E pia ese mai lai vaenga ia na mori mawina e au pa au samsi maile. Ia male songa il tau ili. Fai mai le maua isi to ina o le atunu. O le moni au. O le pūlou whaatau mata lau niu fo ilia. A le seurupi. Ioi. Le tele aina whao ngā e le au whaiwhaiwa, e le au tau tai o le vasa. Ai whai mai la nisi o tūla toa o lo tātou tunu. O le moni au, o le pūlou le na. A wae ese a ia saiso pūlou e fie iei ia le tangata ia. O isi wala langa la tō pūlou whata wae pe o le kauranga o le ta tele ne o le pūlou kaumaka. Pe o wa mai le ingoa wha Samoa le nā o le pūlou lau niu le. E ta uai pūlou wha au na pōnei maua i pēsi nisi wha papalangi. Ia mana tuala. E mawhaiona e le langaina le pūlou i lau niu e wha. Ia ona wha solo atuale anga i pūreal tangata i le lau tele o le wha kaumaka o langa pūlou. A i fo mai la le lupe. Ona fetu na i lo leo le pūlou lau niu le a le seu lupe. Ina ia awane punitia lana vai. Fai mai la le maua isi tūla toa o le atunu. O le muni ao le na. E se foi le mana ia. Io e. Ai, peia ona fai atu. O le fua lava e te tau ona li lifa i eilo tātou tali tonu mana tātou whaonga. O mea maua i eilangi soifua ma pine wha mau. Le angai masalo e le ta tele i tali tonunga lo tātou tunu le maulea. O le pūlou whatau mata. Ale seurupe. O le muni ao le na. Le anga e peo no tā ua. E iei ata wha ana mua o mea ngā luengai. A meise ai le seurupe. O lo iai fo i la ia anta o tia seu.
O fai mai o tia seu ta mali I nao na po. E ia tia seu e tai tolu tai fae pipi I fatasi ko kiki a pipi. O tia seu lana e mafua yo na maua le upu foile. E pipi I tia ai mamawa la. Le anga e whaapea e mawhai au na tala noa mai la au seu lupe I lunga o reisi tia. Anga e le tumu o reisi tia. Ona Fetalanoaga ia le whaapea na I lunga. O li seu I lunga le tumu o la tia. Ai a manatu la se li seu e fia o I le tia seu o loo me le isi tu o loo pipi I ma le tia seu le iei. O nei foifo mai le ilalo le tia le sa iei momua. E pe e whaingatā le I foifo mai ilalo I le awala. Ia ona toe a e lo le ilungo le. E mafua ai ona maua le wingo le upulena. E pipi I tia. Ai mamawana. E fua I le Fetalanoaga I lunga. Ai whaingatā ona ifo ma ilalo ma toe a e ilunga. E se le manga yo upunga la funga. Na o ina I tātou o tātou tua. Lea tua o faulalo. Don't know if they are coming or going. That's damn shame. O leo Samoa o sapasui uma ia. Ioi. E moni lele ia. Pap ngā sio malolo se fo Manuia. Ia. Faaftai o le nai. Tuma belo e malosi. Ia faaftai le. Fatsimai. Catalina Besau, Pulo, Tisu, Faftai Catalina ile. So ni mai ia e moto yo le malama lava ile. Ngana fa Samoa le ai te sauno mai ai ia ai la faina o le nganga Faftai ia ona o le tau mo fai mai. Fa suma tasi minute te ai nele tu lai fitu. Ai o vaenga na ola o le mata upo Fetalanoina ile nei Afiafi pe o le sa tau fa ila amata tu nai fisilina e ai tonga mana tua foi o uma na tu mata manga ma ua ma ingoa tonga e anga I le fa la velave ma le fa la velave o tonga foi e la foi ai ia matua o whaiwa o lo tātua tunu. E so se whaatufunganga e se lava. E ia ingoa ingoa o la tutonga. Ai pei e iei tonga ua se lo la tu whaonga ina mai le amatanga. A ua e suinga i ona pone. Pe ua te lea suinga sa whaonga ina ai le teimi mua. Anga I le teimi lani. Ala vai foi stato pese. Ia ona fa wa o tato vai ngalena. Sama sa ili pea o lo tau sala Longa lo une tangata le tau mawhai ngai so se ahuala Ele o se miti po te maluia O le alofa o whai tino a whaalia Ta o tu mai o tafa o le alofa e ma whana Wa tau le wha moe Wa ula wanei
leva ai e whaatosina mai. O no for mama fau le tu ina nau e to I lalo ai. Le to moni e kule alona loto. Le whaamaoni to I lalo ai o le ti apolo. Na o to mai o tapa o me alofa ma whana wa taurule wha moe moe wa ulama nei mo oe mana tuna wa abatu ma o te toe pia ta watu pa imaya o e lava moa. Ei ni uwhi watu tupu le wha moe moe ua taunu o ta ua whapa ia ina o malili e uma ainga o mo so o sau ia Manuia ma ia maua o se whanau na o te mai o tapa o le alofa ma whana wa taurule wha moe moe wa ulawa nei mo oe mana tuna ma avatu ma o te toe pia ta watu pa imaya o e lava moa na o te mai o tapa o le alofa ma whana wa taurule wha moe moe wa ulama nei mo oe mana tuna wa abatu ma o te toe pia ta watu pa imaya o e lava moa pa imaya o e lava moa. Fesola'i wili tavita ia ma le whawhiwhianga a wana fo'i o tō whinangalo ia mo le nei vaenga o le tātou mafutanga ma le unanga whaawau si ufonga le tai fōma le Polokalame o sa A Le Fai'oa. Toi luasun minute o na tāneo le tūlai manu. Toi whawhirai whatalo whātu le pai o le atunu. O ma paanga le nei ala leo ia o I le whaatasi mai. Ia te nane foi o tō whinangalo e pe o na whaasoa mai ia ma whaawhiloa I mai. E iai le mātau I tonga lo tātou atunu e pe o tau se lai titi lo na whaonga ina. Pe o na tau mawhai atu I le teimi o mai. Whamata o le ase sila fia o le ale o whea e ala iai le tonga lea o tā ua o le fusita. Se mai so tō whinangalo. O le ale I tu ai ngā whalewe lave e te tala ai le tonga lea. E pe o le isi le nā tonga ua tau se eselo na whaonga ina. E pe ua esele awala ua ui ai. Esele awala ua ui ai nei lo. O le tūlanga tonu ma le tūlanga moni na whaavai ai le tonga lea. Pe ua whaalongo ina so o I taimi o whengai ai o
sunga ya soa ma le fale lua o lo latu ai. O ta ua le ia le. A wa ese lar kai mi le wa ka wai. Me i mase konga le a maka i le kakau. Whawhetai. E toi titia e maua le mai me i. Le aunga le tuli loa e le fesili. E pe wa ese le taimi le ua whaatino ai, le wa mai e me i le upo le a matai le kitau. Ai te sira fio e me. O isi tā ngā te tau. Wa ese le kemi le wa whaai, wa maua i le tonga le. Kwa esea. Le anga o te mori mawina le tūranga le. Ai se amai a se isi manatu e lango ina le manatu o me i mase. O le atonua le tūlanga o whaiva o le anga nuu. A oa fwoi whaalave lave wha le anga nuu. E toa ile ie le ta ua le fusta. Ia. Pe ia la ona mafua ono tautalai. Le anga ua manino i lau mātau. Ua ese le tūlanga na saua i le amatanga. Ese le tūlanga le ue iaso nei. O le isia i e ua mātawina fwoi ua ia ngā luenga ia le whaatino ino whaalave lave alo tātua tunu ua whaatino ai. O isi fo ia taimi e whea ngai e lea tunu matu ai ngā whaalave lave ua te tau ona wha manino ai le ia lea ma wha ewa i malae ma tai. Ua le aise ia. Ua le ai. Le ia lea e tā ua o le fulu mangeso. I e tonga lea e tā ua o le fulu mangeso. O le atonua le itu ai ngā whaalave lave. E ta tala ai ma wha e vai le ie lea ma tō ai le nati o le tangata o le a no foi le ie lea. Ewe. Le atua o faulalo ta alofa ia Samoa le atunu wha vai le atua. O la u hope ia toi foi Samoa le alofa. A ava ma le tasi le loto sua tupulanga vawa o le atunu o lo o fea mai. E wha le o manino le leile. Ai whawhitai mo le fina ngalo le atuao. E pe o nai tonga na o le ae e awa wai atu. E o fo ilai i tonga o whai poiponga. Wharosa papali o se whawhai le ngā tama. Ia Manuia le tau mawhai a le furu mangeso aia. O lona wingai a vere i e fufuru e mangeso le whai le a wharosa. Tori a. Malo. Ia o si whai le mangeso a le la kakoa kumari i kongai. E ka ua le furu mangeso. Ia wita fiole. Io pe o tonga na pe o tonga na o se a sa toi va ai nei so ai se a le fa upunga foi le se fa Samoa tuli me fa ngofie mau ma uela nganu ai wala pe ona alo mai tanga teina se o so nga fai me o la nganu so nga fai me o la nganu ai na ie mana ia nai o le tā ua i o le ie tū pētoana na o le whai poiponga. E ta pena e le tina o le tine, whai mai le mau Samoa. O le taimea e whanaua ne ai le tina o le teine lana tama. E mā rosi o le whai lele a le tina. A makaroa o ngaka penga le ie konga. Le ie tonga mo le teine le lai titi. La langa pea.
o aso ana mua. Sole, e a makanga singa ulo ka mai ka i le whaingi na ko kuru. E tailo iai. E pe o le maule na tawa aifo iai, e o le ingo sia ia la o matutua ia so ia ka waku se whainga ua se kengi ma se kam. E ka ingo i kau koliki, whiwa i mai wa king whangua manga. E o rea unga o fia whai kou, o upunga. E oi. A o ie la nae, o le ia le nae te pena, a o iti ale teine ele i longa na savali. A ho ina whai puipo. Ma lo teine whai puipo ele i pau. Ia, e oi. O teimi nae a mataina la langa le tonga le mola na whai puiponga wharosa. A o la ina whai puipo le teine o le a o i tūlanga na ua whai ainga. Ia, ma le toi teine muli ai loa. O le ia e la le nai ta o le ia avanga. E oi. Tu sapo o la ua whai puipo le lei. A o na pau au ingo. E pisa i o le la mamao le alu o le amingo tonga. Ai le i longa au na maua seisi e lango mai le maua me i mase. Le tonga le nai ta ua o le fusita. Furu mangeso. O lai pa ese. O le ie e tea i le mea nai ta ua pe a mai a ngā luenga. Ona o lana ona le upura. Ia. O te le ilopo le atonu alo fina ngalo o lai. I le upule e whiwhiloi mai mo le matatusi le e le whaongaina le alfabeta tātou. Ia le maua mai whao e o lai ia le winga o le furumangiso. Ia, wala vai a tali. Ai se i avatu se vai vainga whao ia le tātou Polokalame. O le fosita. A whaina i o wa o nuua ia o le ua oso mai le Suasua te lenga ia au samsi maile. O le ienga e pei o lo uiloa e whaonga i le teimi tā ina ai te taupo o le malofie. Sa o le leili sa unanga I agree le whaasoa. Ia vanga, ia ku. Ia. Malo. O le ua maua mai e maulolo anga seata pe teru paulo. Ia le isi ingoa o le ia vanga, o le ia tū. Ioi. Ai o le fusita. A whapena i wao o le ainga o tātatau. Ia wa uma o na whaasoa le tātou Polokalame i le taunu unga o le whainga malanga a tamaitai na o e au mai le ato au ma mea whainga aduenga tātatau a le atunu o fiti. Ia, na ngaoi mai lea le whaonga e tātou. A whiki o ngā mea. Ia. O le tō ai tau nuu lau. O mea o le ngā luenga i a ao sua ina ua fōa i ai tamaita ia i le ngā luenga. O ina na whaalangi i lo le ainga nao sua. O le lātu o whaiva. O le lātu o whaiva kosa o la kou le urua i kā kakau o le atunu. Ioi. Nei lai o na pō nei. Ua se e se la i mai nai sa whatai e le no fuanga o le lātu i whaiva. Ai se e anga i si umu. O te le mai loa po te whaatino nei a e le Fetalaiga ia li o ma o nalo. Ia le whaiva lea. Ai sa tā ua i lātou o le lātu o whaiva. Ngā lulu e whaatasi ma le ausuru ape.
O le ale o tua la sa fa mtalanga le ngai. Ina ne I a faina ia le tatu o unanga I finangalo fo io. O ia te mali I o lo fea ngai ma le whatufunga le. E pi o nu una o lo ia ia. O si umu, o matawhaa, ia o te leo mai lopo to iese o ina I sāwai I le whanga, o I whale a siu, o manono. Ia fio anga o lo no nofo ai o matua whaiwaia, o ngā ruenga mo le whatufunganga o le langi malofie mo le langi tutau, o le o tufunga tāpea. Ai awha pela o oele te nofo ia pia, o lau whanau lea ua tapena le ngā ruenga o le a whaile au te tau a lau tau ainga. O na sa ili lo leo se I lei. Ia mawaenga e Masani ai le anganu. E a ami e le tufunga. O le ie la leo le fusista. O le ie a ami e le tufunga. O le taunga le na. E a ami e le tufunga. Ia kongaranga o le fusista. Le alai e whawhetai ai fo ilai le langolango mai fo il sunga ia mei. Le whapema i a mata i le tatau. Le ilanga e iei vaenga tā ua e whaatino e le anganu. Ai li amataina le tau. Heri kei whalea se lai le whanga. Ia. A tono fo I pesao. Ia o whalea se lai tawhatafa o le nuuna o matawha. O le whaasino manga le nao na iali ia suru ape. Le uta ape nei ona o ainga o lato usunga. Ia I whalea siu e tena le whai o manono. Ia manisi whai o whioanga. E pe o inai. Ia. E pe ia ona tau mawhai atu I isi vaenga o ranga nu e amatai ai le I. Amata na taina le tatau. E amata I le amina o le tufunga. Whai upu. Ia ona atofa leo aso e tupoina. A o le anga ma le natura o whaiva o le tātatau. So se kangaka uru tata o kangaka uma pe ko fia le au kau le la tare pe. E ka uma I e solo fou. Iyo. Le ia la na a uma ona fore pe ama e taile. Ia ranga I kere ke ar mo oil ko fale. E no fo uma I asua. O anga na ole fatino ino le whaiva. Ia fusta o le ie a ami ai le tufunga tapea. Nei ona po. Ko au whaalongo ale ua suile. E pi whatu a avele ie le te me sama I pea. Ioi. O le mea fo ilai tate nei langa I te tau ao na amata mea mai o tau sua ma le whale lua o lo tau ainga. E wha tonu ma wha sao tū maanga I o ngā ruenga maranga nu. O le mea sina. Leanga I le whako a tō lo tau matu a lo tau fusita. I le kai me sa mai le pea. E ia I ingoa I le teimi o samanga pea. A o le fusita lava ia. O le a mingo o le tufunga tā pea. Ioi. I le a mirar ko funga I se kamai ia. O le ia e ngā kai ia. Ia. Ma le teimi e whaatino matai ai le ia lea. O le a minga e le o le samanga. E whaalu le ia lea. E whaali. Ia. Ma tō ai. Ia. Le nganga tō le tufunga. I le a minga o le. O lai pa sese. E whea ngai le mea nai tāua. Ma le fungala au. Ona o le tolo fualau. E mangeso. E mafua ai le ngoa. O le ia lea ai mise lava whale a folau ia so mamai. Whawhitai. O le ua mai umai o lai pa sese ia le tūlanga lea.
Ia, o le waka ko o ku mangeso le tonu ala ua. A mai e o lai pasese ia le. O le taimi e whae vai de ia le. O le taimi e umusa e le ngā ruenga. Whai mai a o alu tu ia tūlanga o ngā ruenga. Ua lewa o na paua le ngā ruenga le to o lua o le tufunga faufali. Lea e tā ua ole mea na i tā ua. Paua lana ngā ruenga e whai le fale. O ia na te whaia le lau o le fale. O na pō umawai. Sai ai le tolo le nae tā ua o le tolo fua lau. Ma losi le lau. Pe ao inga mango. Lau tele. E oi. E wia inga kauponga ponga la iki e ponga o longa ole o ngā tolo. A o lau le me pito silo na mata ina le tolo le na. Le na e whao ngā. E whati mai lau mango. Ia o na so ia i leo lau. E moni le leila le Suasua ni mai o lai pases. E mangeso le lau. Le lau tolo. Tau silo fia uma le lau tolo. Ai so ila. A ho ora le te me umusa ai le ngā luenga le tufunga. Ua mai a le ngā luenga a le Fai'oa ma le tau whare mau. Ia, ona tōlo leo le tonga le mea nai tāua. E tāua o le furu mangiso. Ioi. E sere maanga ioi ngō konga le. O le aso tau sila fia. I le teimi e te tau mao no mea ai. E se wha umatu i o le whaipoiponga. Ia a matalena. Ia tū. Pore ia vanga. E tōlua i e tā ua o le tamaita e le teimi e whaipoipoi. Ia vanga. Ia tū. Mari ia tū. O le lua. O le ie nofo waa. Ie nofo waa. O le tolu. O tonga le tamaita e le teimi e whaipoipoi. O le ie see. O le ie see. Ia e whai mai si e wha. Na iei le ie le na e tau le ie taeli. Ia a ualu alua ta suenga. E pe e li lifa le maua le atunu. E tolua ie. Salo se ie na wha popo. I ona po i luma mai na ua. Mai ona whawhatu mea. Le nā lai ma whawhau e fui nei to ina na whatua le nā mea. E whawhea pia o manka ele le kamaika. Ia. O le ie nofo waa. Ma le ie se. E whai mai le whamatalanga o le ie nofo waa. O asoa na mua. E sopo tangata. Le ngata ilia. E wha au ngā waa e whea iai. Wha tino e whai ngā malanga. A mai ana le whaipoiponga ma tau alumanga umo wheloa inga a aina na lua. O na wha e lo leo le turula. E momoli ai le tamaitai. I le a inga o lana tani. E pe o le ae o mai ai aso nei. Tu manga o le whaipoiponga wha Samoa. I le whaia se whaipoiponga i se a inga ma se nu o le tama. E whai lava i le nu ma le a inga o le tine. E se le maulea e whapea o no le kalesia. Le ai e o mai le tala le leima ua wha e kalesia ina tangata o le atunu. O le tū ma le hanga le nā Samoa. E o mai fo i la para langi ma la lato fo i anga nu o whai poiponga e alai i la o onga le tala le li. Alei wo levanga a koso veli o kako fo i keng.
Leva na iai fai poiponga le tu. A ola le taimi o le a momori le tamai tai le a ingo lana tani. Po fele nu o iai. E momori le va. O le ie la lea. E se e iai e la e le tamai tai. I le taimi momori ai le a ingo lana tani. Le alai mafuai. Ona whaonga. O le ie no fuwa. E pei e se fo i le whaawinga ina o le ie se e la tau ia i le manatu o to inana. Ai le aia se toloa. Le ai se suia. Peia upu Masani a le atunu. E le ai se poto, e le ai se vave, na te to e suia, meo le anganu. Po le alava lo polo fesa, o lau PhD ngai ke whea rua i maoe, o le alava le kua i ngā kikeli ngai ke whea rua i maoe, ma e maa ua i lo, ma e ma lau tau mawhai, i nisi fo i tū langa o le soifuanga. Ai ke li liu mai ro i le whaasamboa, ai le apalai mai i lo polo fesa. I le kaulia lau PhD. Wai pe o swinga ye te telele ye nei i meo le nganu, wo iai fo inisi o da professor ma da o fai PhD. Ka ke whaalongolongo a kwa i o lako mangako. Se mangako e fai me fau yesongi. A o opo le atunu. E mamana e leise poto e leise vave, leise poko. E fie vave songa nga mafau fau. E sui meo le nganu. Iai. A whai ai, o mana tuk mata manga ma me au ngā i le PhD ma le professor ma le MA ma ia whapele mo mea ngā ai ke o maro i mea rangu le ai te tau ana e follow i PhD a ko i inga ngā whaasoa i le tualu na mana e whawhatu ai ma to tofi ai mea o le atunu e oi Fai mai la o le ia lona tolu o le tamai tai pe a fai poi ta ua o le ia se ai a mai lona wha amatalaina e pe le longo mali e wha feo na la eile tamai tai le tonga lea na tō mai e lona ainga e mo moli ai le ainga o lana tane o se matua ia e le a mai e le ainga ingi ia wha le kongu ai fai mai e se e ai le tamai tai kua o le mukuka o le kofi le ngā o le ngofakangi. E le langolangoina e le tātou Polokalame. Ona whaapea le o sa manatu o le tātou Polokalame. E le aina ona wha no mea o le taunga ma whaatino tū ma malu ma ngā le atunu. Ai le ma whai o ngā mai e le ainga o le kange le konga lea. E aluaila la ko ngofakangi e whai ianga whiau. E le ai. Ona sa o le i lo manatu. Sa lo fo i e whausia e lo tō whenangalo. E ala ia ala o mea e whaatino ai le pa ia ma le malu ma le maualunga o le anganu. A o le whaatinonga. E le ai. Paua le me taua. A pai e le ngofokange le a inga o langa kangi. A le nga yele ia nga mamoria. Iyo, le na ato le iana iona ia na mamoria. E pe o tūranga na. O le isia i e pe ua whaale i longa i nei aso. Le i e le o le whaamatua. O le asa sila fia i e le tātou. Mafutanga e le nei aso malu tau mafuta mai. O le ale i e tau le i o le whaamatua. A le a tō nua le teime ta pena ma momori. Whaatino ai le tūlanga lea. Ana ka kura kako pesela. Ia, toi pau ale o le vaenga o le tātou o le se vaenga o le whaatinonga o mea o le anganu. Ion kako se erore i vaenga muli o le tātou porka. Ana ka kura kako pesela. Ia, ima vai foi ni teimi lau whaafoma.
Se folo ma le valu minuti o te inele tu lai valu. Si u whanga mātango fio li. Tama mai toa mua, ma la la toa fai pese lau i loa le na ole tia maa. Ia pe ona mori o toa i whawhiawhianga wau tau whinangalo e le mafuta mai le ni teimi o le wonanga le si u whanga o le tai o fau. Io le whaamatua. Whawhitai le soani mai wo le mau o fo i le manatua le suafa o le na soani mai le. Ia ma mai lona whinangalo e tu sai o lona sila fia. E tu sai o le io le whaamatua. Io e moni le rei o le whaailoa inga o le whangau. Whaamatua, ta maiti whaailoa i ainga lau whanau. Pe a whanau mai se pepe mua o le whanau. Ia. Io le whaamakua, io le whaamakua a le whangau. I think, ia. O le whaamakua o le la lea e whaailoa i le urua i kamikiki. O le ie nā mo le whaailoa ina o le whanau. Le lei, whawhitai. O lea ua lava matatoe ia jau ia whinangalo o whaadia. Ma ua maua tonu mai a ma le aunga o le ie lea. Whaamatua. O le whaamatua o le winga le na. Ai o le te lea o lunga li i o lo tātua tunu. E no no fwai i le ainga o le tane. E moni ai ai fo i o lunga li i e no no fwai le ainga o le whawhine. Ai pe e launga tasia ma furisia o lunga li i a lo tātua tunu. E no no fwai ainga o le tamaloa. A o ala ina wha Manuia ina le urunga li i ua mai tau tangata i le whawhine. E ola iai i le ainga o lontorua. O tangata tonu ala e ta pena ina le i o le whaamatua. O mātua o le tama. O wane emisi le melena. O le mea le nganga sauai le akungu le anga nu o Samoa. E whaatino ai. Le whaafai le ngā tama. Po o le whaailoa ina. O le whanau.
E le ka ofisi koe maua sesi ka maikiki, ma sesi ka maikiki, ma sesi ka maikiki, e le ai. O le ulua i suli lava o le urungari i lea. O le la tama mua lava, ulu matua, ta pena lo le wha matua. O le wha moe moe, a wangi i whaakari si ko fia, ko wha, ko lima, pe ko iwa le wha ngau urungari. O ngā whakaakapenga le anga e fua i le langi o mātua o le tamaitai. O le winga o le nā mea o le fua i le langi. O le ala o ngai koe whai se wha makua ma le wha i loinga o ka maiki. A ua mani liu mātua. O whea e koe ngange ngange ai. A le winga o le ie lea. E ave e wha ai loa ai i mātua o le tamaitai. O le uola le sudi o le ai. O le winga na o le ie le nā. E watu i sulu i lalo tō whanga o le toi ina ma le lo matua. E tō wha i runga. Ai whai mai. Le wha matalanga. Wā lava ni wha lave whai o le ainga. O le pele le a mātua. Sea i loa. Na ngata le i loa e le ie lea o le lama le mana malama i le aso ngā vakuai. Le wha whaile na ngā kamama le momoringa o le ie lea o le wha makua. Ai na te atua o le ainga o le tamana o mai e mai le wha whaile le ngā kamama le ie lea. Suru roi lalo le moenga o le koe inga malolomo. Wha mataranga nā o le ie lea. Wharosa pari. Lea mai lau fesiri oila e te ua le ie lea. E whape ave ngisi. E ave i mātua o le teine. E keu e mākua o le ke. Lea ua watu le fisoasoani le tātou Polokalame. Po lea lava le kele ma le angoa ngoa i o whaalawe lawe. Ua le aise konga re koe inga lea ma le lo makua mākua o le ke. Inge lenga whaangau i oi i kāsa i le mea le tupo i le taua. Ai ngā sawa i ngā re whaafai le ngā kapa. Nā rea ngoa i whaalawe lawe. E ko koma le urunga. A le ie le o le whaamatua. Whai mai o le ie pele i loto o le urunga. O le lo matua matoi. Le anga o le ie na whaai loa tuai. Le tama le la tama. Pe koe muli mai ala angis ka me kisko se sfuru kasi. E rea i le toi e se si wha matua e whaia. Ai aso nei. Wa sui le kai mei loa i le wha matua. Pe whako a kaulanga ka ngā kai whai se wha makua ma i o ka maiki. E le kai mei whioki. O le ala ngā. Le ala ngā ua whioti a tua a o lena tupunga maita maitine. Sa te tau ona lava ai iai. E tusai malanga nu. Sa te tau ona o la tewina. E tusai malanga nu. E peo suinga na o neiona pō. A o le maua ia o ia i ngoa o le anganu. O ia e whaapitoa. I teimi o lae ola mātua o le urungari. Ie e ta pena masaunia e mātua o le tama. E whaai loa ai le whanau a whanau. I mātua o le te. Ia ora ngā. O reisi ie o le o singa whengainga. Whara fuento i lalo. O isi fo i la o le au whai o a o tamaiti o le au whai fo i le nā o ie. O ta vai ia isi i o e sa o le le i a whara. Pi o whai kau le au whai o ie i le au whai o kamiki. A o lea la ua maua i su enga masa i li linga le tātou Polokalame. Mea na a mata mai ai le tū ma le anga lea a le tunu. I le le whaakari si koe Moses ka mai kiki, ma koe Moses ka mai kiki, ma koe Moses ka mai kiki. A tonu o le mafua anga fo i lea.
O le tā ua o le ulua I tama le urungali, o se urungali, o le ali o ainga. Ioi. Ia e mau ese ese I fo ila tunu. A wafai mai le mau a isi o le atunu. Po le alawa ko inga kangaka e uru matua o le whanau o se urungali. O le ali o ainga le na. Pe uru matua le teine. O le ali o ainga le na. Ai fai mai le mau, le isi mau o le atunu. Le I pe so o a kenge ko rua pe ko lulung. Wan se whangau e mai loa o se kama. O le ali I le nau ainga. Ia, e matango fia le susua o manatu. Ai o ina fo ila e fe tu na I muni au. Iu tō finangalo. A whaia o le winga o le upua li o ainga o le uru matua. Ia e fuala ina lau whaai unga. E le momoli natu, ma wha leo I natu, se tali tonunga o le tātou Polokalame. E whai eilo finangalo. Ai na ona moli atu, ma lafo wha au whala atu, ni vaenga e whesoa soani, a le tātou Polokalame e whesoa soani I lo finangalo. E fua ia I lo finangalo. A whaia o le winga o le upua li o ainga, e fua I le unumatua, first born. O le nā. E te tau na o tātou muri tai I le nā. Ai a whape fua le winga o le upu, ona o le ali o ainga, o le ta wai le ali, e leo ta ua isi tamaitai. Pe whape ane o le tamaitai o ainga. E lea I whaatupu langona, whaatupu manatu. Whawhiloa ima whatalo whaatu le mawhata mai whionga ia vaia wili pa o salu. Talo whapara. So I for Manuia. I nau sunga le apostolo. I le profeta. Ia walo lofo ia so e lo whiloa. Ai vi ia le tua. Ma walunga leo ina le masina il soifua. Whawhate tele le mawhata mai. Ia whawhate foi mo finangalo foi e peo na whesosoni mai. Alo whatu uso. Ia, ma ia Manuia le whaai ui unga o le newa yaso. Tolo tea liu Caroline mo le ia whapa ia o aso nei ua o le malama lava. O le ainga o le teine whailoa tamaiti. E moni le lei whapa ia. E le a maka mea se kenge. E te tau na fua whapena. E te tau na, e pe o resi natu langa e whaamanatu e le tātou Polokalame. So se mafutanga, e leo lea se kenge se kama. E pe o winga whaingo whiena e mawhai on tau tu mai. E fua i eila ngona ngai mea loloto ma anoa e whai unga. O le ulua o le ainga o le tama. Pewe ona whaamanatu atu. Masalo po le fitus fulu lima ngai le valus fulu pasene o ulunga li o le atunu e no nofo I ainga o tani. Wa ese mai lai ni ona po wa maua kupe a ulunga li o ale o la ua rented la ua fale. I Samoa ala I ale whaawinga iaima. Wa no nofo I fale rent. A o na po mawai. O le nāle tūlanga sa whaima no fuanga o urunga li fau. Urunga li fatu ano nofo. E pi eva aiva pena o le fitu sulimanga e var supasene o urunga li o le atunu. E no nofo I ainga o ta maloloa. A o isi la pasene muri mai ai. Nei o ainga o fafine a ngai. Whaima o lato whasino manga. I popo fau o le whaavaina o le ai. A tonu o le tūlanga fo ele na e mafuli ai la le tapenango whaaloalo ia ma tū ma malu ia o ranga nu. E pei o le whaailoinga o le whaangau mo le whaafaile ngā kam. E tapena ele ainga o le tama. Tapena ele I tū malosi. Ai moni le whaamanatu o le toina.
Sunga whapaia. Wa ave fo whawhaile ngā kamara ai ngore whawhinge. E oi. Wale ia se senga mo le whetoa ingo lafo whadu polu ni yaso. E wakule lafo, e ko mai le lafo i o, e ko e more a koe le lafo inge. Mo whetu ia i wha apoa. Mo mori atu ni lo, e to e mai ni lo. Suinga nā o le anganu. Ua polonga ai tu pulanga o ne yaso. Oi. Ia. Tūlanga nā. Pe e nā ta oto leisi i leo singo whea ngainga. Ia se i tātou whaolo tia mai le vai aso fau. Ia ai leisi vaenga i whia ho, i eisi tala le o nanga mamanua maua le tātou tini. Ia se i paia i le si a le tui atua. Sina vaenga o wheau wha porkiki nei vai tau. Le wa aninga i le whaalongo. O le ano foia le au so le tula fono le maota fono. Ta fio lai. Le ala i le pule. Matula epa. O fea i ai le pule le tula fono. Whatuatua i le atua sa mo utasi. A whai ua talia le au nofo sala. Ua matua manino mai ai i. Loutou le muri tai i lautou fola. Pule a le tula fono. Mai ono si sila le atua i loutou le whamaoni i le amio tonu o le tula fono. Ele i lava ea le keu mawhale ma le o singa whengainga. Ele ai ei se whaasalanga o tangata ua soli le tula fono. Ina ua umma le whaamasinonga. Ele i lava ea le nā. E ta ua tuai. Wou tō walo ia. Le whesanga inga whaatamali. Whaatino ai le wawhea loloa i whaasamoa. Ale fo iwa toi lea mai whaamatalanga. O le ase ei le au soli tula fono i to tono le mauta fono. Wou tō manatu ea le whainga māloa le whaatotua i le atua Samoa ua tasi. Ua tūla i mai le whoio le whainga māloa i nei ona pou. E li liu le lango mo outau. Ina ua o mātou mauti noa, ua outau le amana ia le pule le tūla fono. Mea ngā mako lango ai. Fia suia i se whainga mālo e māta tau i tūla fono. Whaalo i tūla fono. E le ngata o tūla fono le lalolangi nei. O lo o tau sia ma soi fua le lei ai o na tangata. A o tūla fono le langi. A amala i tūla fono le lalolangi. Ua ama foi. Ma le mi ngau i tūla fono. Ma le fina ngalo le ana tūla fono. O ailia. O le atua silisili ese i langi. O tau mana nao ea e toi whaaliali atu le lalolangi. O Samoa e le whaaloalo i tūla fono. O le are mea le ua kupu le kakua kongu. O fea la tangata soli tūla fono e whaasa o loto, mamana ia e lo tau whinangalo, o tau ia tai o le malo. O fea. Whaamata tau te le tala i le atu nuu le popoi e toi soli ni tūla fono. Whaamata e leo se whaata ta ingale na o tau tuu i le atu nuu, e fia e soli tūla fono. Ina ia whaapaleni ai, loko ulea mga ia o ka ngaka vai e soli tūla fono, ave whakaka e whatpuipui.
Ai a sole tangata tau loa ma whape lata ana ia autou. Sa autou ngā ruru e whaatasi, sa au kou ngū ki mea, sa au kou muru au foe, o ngā whaasa o loko lea. Kai pe o ngā amaka mea kuila e pamare i HRPP, ia a kila, whepulea i a kila. Ale voe la koe whai au kou. Oh my God. O le Samoa, Afiafi. Se kusa pe molen mga vae avi uma me pe Afiafi. Ai a ho o inga furi kua. E pe o furi kua le solfongua le foa furi. E fi wai a o e ula vale. Ile Manuia. Ile makangofia ku lau ko whafonga mai. E langa i ti ngai na matu whalongo. Ile matangofia. E amako woke ku iako e lango aku au kou kau whaaleanga ngai kangaka. E se vai. O le la se e le fongo le lo mga ingi. Malulu atu se manatu. Le i se manatu ma se langona e whakau makakao i pa io le kako ainga. Ma au tau wha ma whai unga i whai. E pi ua te i le whalongo. Le anga sa a ninga e le Faafofoga'aga le atunuu. Le fina ngalo le fionga le te whono le vaenga whauwhai. I le ka kaunga se ei ko kongo le whainga malo ai maise le maota o le atunuu. Ni tangata ua wha mao nia soli tula whono. Ai le whapela o se upuna whatua le sunga le lauda le maletoa. Mea o lai whawai. Ai se ala o le ale tino mai ei la le muli le tula whono le whawai. O le mea ea ua i se fina ngalo e fefe ia kura epa, marimongi. O ai ngi kangaka. E ua mea o la kingo ea la inga para ai ma fefe. Ni whakaula ai kui ke ua koe u whariu povi seisi. Ni whakaula ai kui ngange ke iua whariu mau kengi seisi. O ia ui ka whiolai. Whaamata e le o le la asanga le le tele ai o whaafitaurim whaalavlavi o le aria ni mai. Le woutou whata o tole a la fua lea. E ka lia ai le au sori kula whango e kongo ni mau ka whango. O le au ngani mo le tangia le pumake koe saad whau. Koe li riur ko whaa. Alofa i le atunu, alofa i a te utau malau tau tālai len tālai. O le tūla i mai o le vāeng whau whaile nei, e tau muli ma tau siusi e alofa e wha aloalo i le pule le tūla whonu. Ma fuanganga, levanga la ngona le oi o loto o tangata i ngā suia le malo. E le i wha veta le nā manatu. A mata mai a i ulua i teimi o le mele ni uma whaule nei. Ai on o whainga pio a le ofisa o whainga pālota, male HRPP, na mafu ai o na tūlai mai pēa. Lewa na polonga le tunu. Lewa na ngu sakalia i le tunu. Aisa, wore fia iai, pure ia o kou. Lea na ta fili sa noa el ka maro le pālili. Ai whaafetai i le atua, ua whaafofonga le te talo oi le tunu. Ena mafua ona fili o tau. Pea o le tua lalo Masani le ni o unanga. A utou lea lo lofa i le tula fono,
Malana pule a meo tonu. Fai voi le kose mea vese yoko. Mongi lava. Nanga le lau a matau na oi loto. Fala ve lave voi le tupu mai a kamalenga mariu. Ngō fua i kiri uko. E ofo ko le mala malamba ile. Kuluku le ngō ko filfilia ming skao leo leo. Eoi. Totele ia mana ia sa matu tang tu walalo atu masa matu manatu. Le anga ele fa pena fa fua veta ulangona mo manatu e fa soa ilungo le ea. Ou ke le fa ko inga ngika nga a maka mai le ma interview. Popo foua fa to atu lai mai. Ngo fa karangoanga ngai. Ai sa wai na upuna. E na te lea ia ina le ngā luenga le matanga luenga o leo leo. Wala lusa. Nemu kua pusiki. Eoi. Mai manua o lava matatoe aso. No fionga te whanga Fetalaiga ongi a veang kusi o kirea o ia lau tofa. E mamau fo se manatu e whatonu. Me whina ngalo lau fionga. Ai ai ni alofa. Fausi nei futu. Teimile nei le whaatino o tau. Whaatino le a meo tono le pule le tula whono. Pawana ngā. Ia meo tonu whaai unga. E fua i le pule le tula whono. Tula whono na musu ia i le anganga o le tua o tau tua a. Mako makua. Lena ma fua i ona whaasau i tia whau. E malai o le whautunga tangi o le atunu. E kauku whaakasima ka penga se whaavae o le atunu. Ai ane ona po, e moni a upoto ina. E sau waso e wha ai tongi ai ona ta pena e tupulanga whau le mamalu o Samoa. Mana malama le upunga o le aikongi. Ai ai au ma onga e le umane me aikongi fafu. Mau me ai. Ma tau te le fia wa ai antanga ta soli tula fono i te tono le maota. E whai e tula fono e ta ina i matau. Ai miso kangak Samoa. E wha whiona tu e wha tangata soli tula fono. E whai a tula fono. Au. O whele sa au ia mea. Ma te tau ia i e o vale tua. E ou tula fono. Ma le a meo tono tula fono umba. Wa mone mole le tato ai nga whatu tua le tua Samoa tasi. Si toi tangtanga. Toi tangtanga iane. Toi sila ane. Mātango fie lau tō whatau tainga mga tāpenanga wāre mā lo ile nei vai tau o lau tō tainga. Ele atoa lau tō paya inga. Ma manu iai whapena. Mana ia e tō so atu i seisi 5 tausanga. Atu mau pea ile nā tō so atu i seisi 5 tausanga. Tau au na tu mamao le tō whā mare moi. Ia. Nei e mafua au na te tele. Ono le whai alofa i lau tonga luenga. A whai o ani wha tō sina ua
whaingofia i ona ngau le loto. O winga nā o ti apolo. Ua sui fo i le mātau ma le whaalongo i karangoa kamaia. Eoi. Le anga o ngata uongo mea e aka mamai keli. Ka fiolei. E toi sa saa le whau. Ti mata leo penga. Malulu atu. Lau fionga le te whono. Sui te whono. E misio le tai o le vaeng whau whai. Ma le lau te lenga o le vaeng whau whai. Le wau tōtū lai mai i le sāfo lau o le. Whinga malo le tunu. Lau fionga le tamai tai pāle mia ma le sui pāle mia. Sao whainga li ima tamai tai o le minsta. O le kapineta. Minsta lango. Te nane foi o fai pule o le vaeng whau whai. Tangi la vale pumate. Alofa i lau a inga salalau i le lalolangi. Alofa ia Samoa na lango o tau. Le anga o le loto umaleo mātou. Mākou ke le fia ka lia fo inka soli kula fongo. E o e fai tū la fono. Ia lima ta ina i tangata anu o Samoa i tū la fono. E wha feo na fai le mea. O le vatu o tangata wāloa ia le soli o le tū la fono. E fai a tū la fono. Se mea sao le ilu mo le silfanga mamana le tua tolu tasi pa ia ilu ngai le lang. Toi mafofone, mafofowifo. Po ua moni lea. Fai ngofie au na ofir ka mela i le pūleu. Pe a fai. Ai fai ngatai le mauoa na sao atu le malo le langi. Eoi. A fai ua wha pena o na wha pena o ni tanga taua loa e maua mea ma. Ia. Eoi. E wha o ngā ina umae le atua. Meo lana fōfuanga e wha tusa ilo na whina ngalo. E ala ilo na malo. Le fai wa Amerika mela e si i mai eile mea. E a o ina i tātou. Tātou tilo ma fau po a le po a pe fa pe ile na tura o le kamela. E fai malia nanga. A o le Manue anga malu. O le Manue lolongo fie o na langona. I manatu o lona tai ai mese o tangata. Ia manisi ana tura matango fie na tapena i le atua le manu ar kamela. E umi o na vai. E whaingatao na e le fili lunga i me whaingo fie o na mate. Pe aos whaia. Fua i ei lau tau sila ma lau tau tangai. I winga na male na tura o le kamela na whaatusa i lea o onga lea. Au tātou mawhau atili le a whionga lea le atua. Ma upu ia o le tuspaia. Se vai ke leo ringi mangu. E whawhenga ofi kongo le puoringi la. Le whai mai o le puore au. E mamana winga o a whionga le tua. Nga na wha manatu. Lafo wha au whala atu i o tau taftafa. Toi whiru whonga fua i el tawhi. A tono o le ale uto tau le toi maua le ata sa uto ata i le amatanga. I leo pongi atu o tau e lo tau ainga. Ma tā whale e se o lo tau ainga i whafo mai. Ia o maa ua fo inisi mea na sai atua inisi ma tā whale ai.
A lau tau tali e pule au kou lau kou langolango au kou wā mama o upuna e tau mai ei. O tau lea mana ia matau. Ea, maua ula fuki. O le mea moni ai wha ai ua tuese manatu. Se sila Yehova. I o mātou loto. Mātou te le talia. E le whai e so mātou tāwhia. O le mea moni a. Mā ko ke le kalienka kasori kula fongo. E whai en kula fongo. E sila fia uma. E nau tangata ua wha le tonu ma vau fau e kapa i meanga. Wha malulu atu pia ua aase manatu. O e langolango ina. Lau tau whainga malo. A whai o lea. Ia. E sidi eile whakingo se makwai soro ke e marusi. Eo e. Ke e le kalienka ka sori kula fongo i kongo le. Mau kai whai i kula fongo. A ua ako ia ua kafe koko le ele. A tono ai o le melena to te manatu iai whatutua le tu sa mautasian. Ia. A loko kere le vaeng wha upwhai o longa inga le wha kukua le kusa mo ukasi e ka penga le meranga. Mai maa ue peana wha pe o le Samoa. Eo e. Ia ai. Ka akur kako pese lea ia. Ona mawoleo se manatu e wha ai uel tātou. Polokalame o le Afiafi. O Samoa, o le atunu tofi. E le o se atunu utaliola. Fa ese ele ngalo le nuupele to utofi mai Lei'ataua sili ese Samoa leto ala lo ufa sino manga totongo tatupu maso solo haya a ole ngapa se ifa apo ulinga ile ainanga Wow, Samoa Lei'ataua o malama. Se ife sili atu isale dima o sitaulanga. No fo ilele fu male ie tala. Tani Lei'ataua Sa moa ua sele Tani Lei'ataua pele wapetia oe unefe Tani Lei'ataua pele fa na uatoi ele Lei'ataua ia alofa mai pepele Samoa iso se tafa ia susu elefa amalama ia ta'alili o se ava longo papa
Le utu le mai tātou temi toi tasiri minute ma sekone o na tālea o le itulai. Ia awe ele manatu ia o le a seu whanua o lo mātou sā. Ua tau fo i ona tātou whaise malolonga i le ni vaenga o le aso. Ia ai o le nganga whaafatai ma le nganga whaamalo i lo tau whita i te ute ma whaiva sa o tau ngāpati ai i le nei aso i le whaiva o tau tua. Ia ai ora tātou mafutanga ma lo tau pa i mai e ala lea i lo tau mafuta mai le unanga le siu whonga o le tau whau. Mo le toa le nganga whaafatai. Whaafatai ai la tau na whaasoa mai ma lango mai e tātou mta upu fisosoani mai fōi ia e whatu se taunu unga le lei o tātou sā i linga awalo tātou nganu. Ia e whaamalulua tu fōi. Whai ua tau wale lo tō whaafonga mai se upu ia ma ua le tauta malii ia se la fonga fōi le auna ia mātou te asuatu mai malu i o tō whenangalo ina ia whaamangalo sa mātou vai. Ai tātou talo pe le tua ina ia alo whangia tai o le tātou whainga malo i la lātou whilifonga ma fuaina o le tō whāmare moe ia ma lango la tātou te talo i na ia maua pe i la tōre malosi ia awa le whaatinoina o lātou whiau e muri ta ia i le pule o le tūlafono ma whaatino le amia tonu a le pule o le tūlafono tātou talo mo i lātou. Ia e lenga teilea ia o le alo whaiva fo i o tama whanau o le tātou tinuu ia i le taalonga ma le kiwi tātou tō Samoa ma le kiwi ia o le nailo maloma po atai au ia i New Zealand ia tātou talo mo i lātou o le whautuanga le siu whonga le tai whau ia se tau tuana le tanga vai pe a whai o le a umia i le tāpua inga o le toele i lalo o lau fua ma lau tanga vai o le whai longa le nā o le to i lalo ia o le whautuanga le nā le siu whonga le tai whau ma lau tō ona ia i le nei mai taua o tātou walo tāpuai i le alo whaiva o tātou walo mwhanau sa ili se ai a wale tau le leia o le tātou tinu o ala i tālonga. A o tau o ona Masani, ia, mātou te alo lo whatele atu, Manuia atu, whainga malolonga o renei pō o soifoina matuila epa, o au tau o ona soifua mai a Manuia. Goodbye, my Feleni, ole a o tea. Folau le basa, le ali pulei meleke, le ingalo mai Samoa, siuta ele. My mana tua mai beau pasese. Oh, I never will forget you. Samoa ne ingaloa tu. Oh, I'll never will forget you. Samoa ne ingaloa tu. Faafofoga'aga
solo I never will forget you. So